មកភាពរានពោដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលនឹងចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលយប់នេះអាត្មាមិនបាននិយាយអំពីធរអាអីទេប៉ុន្តែចង់និយាយលេងតិចនិយាយរឿងប្រភេទពួកមនុស្សបោកប្រាស់មនុស្សឆ្លៀតឱកាសខ្ញុំពី3ថ្ងៃហ្នឹងអាត្មាបានមើលអំពីព័ត៌មានញោមប្រកាសទីបានមើលដូចគ្នាមិនអត់ទេរឿងមនុស្សបាត់នៅក្នុងប្រទេសថៃណានៅប្រទេសថៃហ្នឹងវាបាត់មនុស្សបាត់ក្មេងពួកកូនក្មេងកីឡាបាល់នាំគ្នាចូលទៅលេងល្អាងទៅពេលចូលទៅលេងល្អាងទៅជាមួយគ្រូវឹកម្នាក់ចូលទៅវាកងឹតផងអីផងទៅទឹកនឹងវាជន់ក្នុងល្អាងទៀតមេឃភ្លៀងនៅជើងភ្នំក៏កើតរឿងរ៉ាវបាត់មនុស្សហើយប្រទេសគេគេនាំគ្នាស្វាស្វែងរកជាជនគេណាមើលទៅគួរចំណែនដែរស្មានមើលទៅចំណែនណាចំណែនរឿងប្រជាជនគេត្រឹម13នាក់អ្នកស្រុកអ្នកភូមិគេមន្ត្រីរាជការទាំងអស់គេនាំគ្នាមកស្វែងរកហើយចំណែករដ្ឋាភិបាលគេចោះដល់កន្លែងទៀតប្រយុទ្ធចាងអ៊ូចាណាយុរដ្ឋមន្ត្រីប្រទេសថៃណាទៅជួយខ្វល់ខ្វាយដល់កន្លែងមិនត្រឹមប៉ុណ្្នឹងទេគេចំណាយទ្រព្យរបស់រដ្ឋាភិបាលនឹងជួលអ្នកជំនាញខាងស្វែងរកមកពីប្រទេសផ្សេងៗមកជួយទៀតដូចមកពីសហរដ្ឋមកពីអង់គ្លេសអញ្ចឹងសម្បីទាំងអ្នកបោះណាលោកបាសបាសកាគេនឹងគេស្វាស្វែងជួយដោះស្រាយគ្នាដោយវិធីតាមការយល់រៀងខ្លួនអ្នកខ្លះក៏ចូលទៅបនស្រន់ខ្ញុំបានមើលវីដេអូនោះចូលថាបៃជំនឿគ្រុឌឯណាចាប់យកទៅអ្នកយាមលាអាងអីតាមជំនឿរបស់គេនោះទោះជាយ៉ាងណុងក៏ដោយខ្ញុំថៃជឿលើរឿងចឹងទោះជាយ៉ាងណុងក្តីវាសំដែងពីទឹកចិត្តមួយថាប្រជាពលរដ្ឋគេស្រឡាញ់គ្នាគេប្រកាសជាស្រឡាញ់គ្នាហ្នឹងហើយបានតែគេទៅជួយស្វែងរកគ្នាពួកអ្នកដែលស្វែងរកតាមវិជាសាស្ត្រក៏វិជាសាស្ត្រទៅពួកអ្នកចោះរកទៅផ្ទាល់ក៏ទៅផ្ទាល់ទៅពួកអ្នកបនស្រន់តាមអបិយជំនឿក៏ទៅដេឡៃទៅពួកអ្នកមិនអាចធ្វើអីបានសោះបានត្រឹមអធិដ្ឋានចិត្តសិស្សសាលាស្អីចឹងគេនាំគ្នាតែងជាចម្រៀងលើកទឹកចិត្តគេតែងថាម៉េចគេតែងក្នុងន័យថាការបើព្រះអាទិត្យនៅតារះដូចខ្យល់ដូចដង្ហើមនៅតែមានទេសង្ឃឹមថាពួកយើងនឹងបានជួបគ្នាវិញគេតែងក្នុងចម្រៀងចឹងព្រោះរបស់គេគេថាបើថាខ្យល់នៅតែបក់ទេព្រះអាទិត្យនៅតែរះទេពួកយើងគង់មានថ្ងៃសង្ឃឹមជួបគ្នាវិញមើលទៅគួរចំណែនខ្ញុំរូបភាពគេស្រុកយើងនេះកោះពេជ្រកោះពេជ្រងាប់ឡើងចូលបានរយអ្នកខ្វល់ខ្វាយបានទៅកោះពេជ្រខ្វល់ខ្វាយទីញចេកដាក់តាមមុខផ្ទះខ្លាចខ្មោចកាច់ការមានរឿងនៅកោះពេជ្រហ្នឹងការនៅកោះពេជ្រហ្នឹងអាត្មាថ្ងៃនោះអាត្មាប្រងទៅថៃទៅរៀននៅថៃថ្ងៃនេះបាននិយាយធន់និយាយអីទេខ្ញុំនិយាយលេងតិចអត់សក់ទេចង់និយាយពីរឿងមនុស្សឆ្លៀតឱកាសតិចប៉ុន្តែអត់ចូលសាច់រឿងទេខ្ញុំមិនសេបអីទេមកគ្រាន់តែនិយាយខាងដើមតិចថ្ងៃមានរឿងរ៉ាវនៅកោះពេជ្រអាត្មាទៅថៃហើយទៅស្នាក់នៅកំពង់ចាមដល់ពេលទៅដល់ភូមិមួយហ្នឹងថាភូមិភិចភូមិព្រៃក្រីព្រៃក្រីស្រុកព្រៃក្រីខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនៅក្បែរភ្នំកងរៃខាងត្បូងភ្នំកងរៃលើកដាច់នឹងកាត់អីខ្ញុំសេវាមិនអស់ហើយញោមនឹងដល់ពេលយប់ថ្ងៃនោះគេផ្អើលរឿងកោះពេជ្រហ្នឹងដល់ពេលចឹងរត់ទាំងលោកទាំងអីហ្នឹងឯងនាំគ្នាទៅមើលទីទួចង់ដឹងព័ត៌មានប៉ិនអាត្មាលោកតែដើរទៅមើលទីទួអ្នកស្រុកគេនិមន្តទៅមើលទីទួផ្ទះគេដាល់យប់គ្រាន់តែមានរឿងរ៉ាវថាងាប់ម៉ាអ្នកហើយខ្ញុំមិនអ្នកស្រុកយើងខ្វល់ខ្វាយដល់ពួកអ្នកស្លាប់ឯណាខ្វល់ខ្វាយនឹងការទេហៅរកកូនរៀងខ្លួនខ្លាចមានសាច់ញាតិរបស់ខ្លួនដើរលេងនៅកោះពេជ្រនោះហើយប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទទេវាមិនដឹងណាណីទៀតទេច្រើនពេកនោះអាទេរត់តែមិនចេញអាទេមិនចេញមិនចូល
หายรัดตะเพยเดินควักควายเรื่องตะครุนปั้นแบนควอลไฟตอนเนี่ยสลับไปน่ะแบนท้าอ้อเนี่ยสลับไปยังไม่หายแบนควอลไฟตอนเนี่ยสลับตีคือควอลไฟดอกสัตว์เนี่ยบอกลวดแต่มายางไงดอกสัตว์บัดเตะหายจูบท้าเนี่ยบอกอันมันงอเตะรวยได้โอ้แต่อ้อจูบคนนี้หายขยมเนินในเตะขยมเนินนอกเตะใส่ยมทำมืออัดฉบับเตะลูกบอลกลมยกกล้องมือร้าเป็นไอ้กล้องปิดยมมือฉบับยมนั่งไม่ได้ทำมือรุ่นไอ้ฉบับท่านเนี่ยไม่ก็ยมมือฉบับดาวเป็นเนี่ยได้เตะได้จูบบองปอนเกเรียงครัวหายห่างเกเราเคลียร์เคยหายอัดเมียนโปรยตีโปรยอัดตอนเนี่ยอันตอนบานเตะนะอันตอนจูบเคลียร์โปรยจังงบจังรัวธรรมะก็โปรยได้ดักเคยจะปะบะจัดมันยางเต้าเพย์เรื่องบ่งบ่งได้ไหลงอบมาปักหนุ่มยัยเรื่องไปได้ดังทัศน์สลับหอยนะเกมันสายตามตัวตัวสายตามตัวตัวยมอยเนี่ยพรมเนื้อสก๊อตได้กรีนเซิร์ตติงเจย์ดาวโรเจย์ดาตามมุกเตะทุกเจย์ทุกเจย์กรุ๊ปมาเตะมองดับเบิ้ลไอยุบตีปีหลังเตมือตามบุกเตะเกสเซอร์ตะเจย์เซอร์ตะทุกดอล่ะส่วนตาเธอยังนำไปไอ้ยงโอ้ตือดอลเนี่ยสลับนำไปเนี่ยสลับนั่งไอ้นี่ท่าตามมาไปจมเนื้อนะแต่จับเจี๊ยดเองสกปรกเตะพบไอ้เมียนไอซีกรุกรอนยังไงเนี่ยนะตามมาทำมาดังกอดด่าน้องกอดด่าใครขโมยโจเตะเนี่ยสกปรกเยอะสลับประมาณร้อยเนี่ยน้องคล้ายปุ่นน้องเวียนมันตอนแต่จับเจี๊ยดหายไปดาวโจเตะอันให้ดับเปลือกกาดอสไลด์บอกรัฐาภิบาลดับเมียนไอโกไตรอ้อมาเมียนเรื่องในประเทศไทยนั่งเกี่ยวกับดับเบิ้ลเนี่ยเมืองยมเกี่ยดาวเราเคลมตอนชกพวกนั้นสแตนจูนเปอร์เซนต์จูนเปอร์เซนต์กับอาทมทมปีกรองเทปตะบมตะน้องตะเฮียนพองปลิพองปุ่อภิบาลสระปุ่อไอปุ่มันไตรประจำกลายน้องพองเนี่ยสระเกย์พองในยูโรมไตรก็เจาะดอกกลายน้องพองตามเราก็ชูหลังโบราณเตะเดาติปีป่าเป็นประเทศมั้งเมื่อตะกัวจะนั้นยมตรอกยืนเดินจังยืนกันตะเรียงขลุ่นนะตั้งปีดาวมอต่อเลยจับทั้งไงนั่งลานบอกลานได้ดีครัวสนามราจอลานบอกจนกลางงอบเชิญยังไทยก่อนมูลลานบอกงอบประมาณเนี่ยเมียนบ้านไอ้มันติดเมียนน้อยหน้าไอ้ตื่อวอลควายไอ้อดปนังเวบัญชีบานปีตัดจัดขมายเยอะทาไปอดกัดกูเนี่ยเต้ไอปีเดียงเราซีมันเมียนมันบานกรอมาตัวเลยนุ่งนะรีโมปีอันนั่งจีหายได้มือตรองนั่งมวยมือตรองนั่งมวยมือตรองเรื่องจัดบ่อไอหนังมองนักขมายเยอะใจช่วยเนี่ยเต้การนาประชาการช่วยเนี่ยยังวิจัยถอยยังกรอหน่อยรีเมียนหายใส่ใส่เด่นนะปัตย์มือตะมวยนั่งก็ลมมเอายังสงบจัดได้ถ้าการได้ยืนกรอนคือวิ่งสอมเอาการได้ไปเตะยืนจังวิ่งเมียนหันเชิญเตี้ยนะวันใต้มือถมวยนะมือตรองเมียนนานามวยสลับตัวเดียวเมียนนานารุมจูบจัดไอ้เมียนนานาไอ้ตรึตามมาเราตามไอ้รกเรียนไอ้ไปเตะเข็นนะยืนใจแต่เป็นกุยใส่กุยส้มส้มไอ้เมียนซ้อนตัวเพียบส้มไอ้ไอ้กระเรียส้มไอ้สามกระเรียขึ้นเนี่ยทำไมไปคลาสตัวดุจจะได้เนี่ยส้มไหนกดกระตุ้นเรื่องกุยส้มส้มไอ้ไอ้กระเรียส้มอ้อยอัฐปไตยส้มอ้อยสามกีทอยืนกับเบียดเบียนเนี่ยเจ๊จุ้ยเนี่ยเตอร์โรยอ้นยุ่งตรำแต่เปียกปนนั้นสุธากะการได้ยืนเบียนจัดจ้องวิ่งกรอยทำแม่นักกรอยจัดจ้องไอ้รวบรวมเนี่ยน้องปนเยอะเธอปนนั้นยืนตรำแต่กุยนักกุยส้มยังบ้านไอ้เว้ยอ๋อไปเตะไทยกินเบียนตรำมาส้มนะยุ่งไปเชียร์จนกินเบียนส้มเองกินจอกเธอมองอ่ะเนี่ยไอ้เธอบ้านก็เธอบอกเนี่ยแต่มันไอ้เธอบ้านส้มนั่งเธอไม่ช่วยปุ่นนองบ้านมีนังคุยบอลเอากำลังจัดดอลครัวซาเนี่ยบัดสัญญ์เย็นหรือพอดอลจีลุยจีไก่ยังไงเมื่อเติมเบียร์เคยเติมเบียร์กับซอสลุนไอ้เป็นกับซอสตัวครัวธรรมะบางกับซอสสก๊อตลุนไอ้นะถ้าไปเจอจุนเยื่อซอสไงยัยในดอลลิงบ้านปูลปูลกับปูลหลักคังเนี่ยกับคังเนี่ยสับทั้งไงนั่งกระโปรงมกดะคเนียหรือกระนาปะนั่งเตี้ยทำไมด้วยออกสังคมยังด้วยเคยกระนาปะด้วย
vì tham môi lo hao bàn tay prao chấm ho đôi tham vì và bạn từ tuổi dậu tạnh đặc biệt anh em mình từ tuổi dậu nó cứ đặt khát mong được miệng bạc cả tha trâu trâu với những tham mơ thôi mà mơ quật lại quật chụp cái này quật chê cái này nó cứ thả chê bật đạch đạch bật lưng rồi chê bật đạch chấm pon nó phep mong cái ngày chạy tàu này bạn đấy ta phải hai chê và hai chê mong hai anh em cái đầu với nhá vì cái đầu nó cái đầu cái ngày tàu lọt rồi là về khởi nhá thằng ta định mình sực khởi đấy thằng đối thao về miền hai nó bây giờ đạch cái này chưa đó này sau bài ca anh dây thoa ca sầm đai thoa bẩn dồi chẳng bà con thằng kê khởi tha chỉ cần nạp bạn na chỉ bạn phụ nàn dây lượm miếng từ hàng na hết cái đôi cái này miền p là dương trời dây cọt bán này anh dây cọt bán này cọt lầm yên do món nè đây mình bình chất sạch đây lo nó cứ vì mình bình chất chẳng mong cứ vì sốc chất ngọt nữa đường sạch đây là cọt nằng mong ai chấm này phụ nè sờ lạnh sạch đây lo đây vì chồi này dùng khá mà nằng sờ lạnh men ọt cứ thà vì ót cha miền anh tao ông ban mong ót miền ca lực lên mong cả bật nó muốn nó năng tập đôi mình nô đôi thằng mình nô vì miền cả bật một nọng đai nhá nhẹ nhá cà rốt nhẹ nhá còn ta kệ đa cái bài lư thằng rập chướng cặp vô mong đôi thà vì ót toàn phải cha là na toàn thà để tích tôi thế ấy bạn đang cùng toàn cặp ấy tích ót đôi thà cái cả bật này một pà cặp nó được rồi bây giờ tham ác lại đấy nè dây tập lập một bên thà tham á vì mẹ rom chân này kia nhung mẹ rom chân này chôn chết kia cười bị chia chôn kia cái spotify chui cái này chẳng đâu phải ai miền rừng miền rau cô ở đấy đi làm một vật mọi ngọn được có với những sao ta nẹp bòn của mọi chỗ tèo tới nhung ở chị ở ấy đúng nè mẹ được thấy nè thấy được tam sala đây là lớn nữa sột môn phê và đi tam ca vô bao kê nữa thật than xong ôi chuột xong ôi râu khơi như không bay nữa không mày vẫn đã chế đã thuộc thoại bảo man của tây này mà vẫn nó ban nè chỉ là cả lũ chơi đừng tiền nè mà trong giây vụ chỉ là cả nè phần mình toàn châu ra chưa tiền chơi bảo man của gì của tây này kể về cháo về nó phải ngọt lắm bảo man của tây này đã ta mục tiền mình mềm là thật thà đây không chấm nưa thà nói xong rồi đòi này này cả đã chơi đại đang xong rồi nè sập tới nó ban đây sốc mấy đấy nhớ mà sân bạc cận chăng tua thà chấm nưa nó bị khóc ở đây bàn tay chặt nó lo đây chấm nữa nhúng cà phê tang đừng ngất đừng uống á pe class phải bao việc khóc cần lâu và tay project na đó có cua mơ này vì mà giảng này nè để thằng còn vô thằng pe được còn đại chơi tới bộ net slam có pe trong từ cao trong ti sau có tệ phụ với chăng cua tray o đây nè cà để quật cần chăng con o đây nhúng mà lại mau cho tiệt ta lại đã slap trong ai vì ấp ngọc chân slap ấy chăng nè chol mọc tam tè tam ấy tới nom rương nom rai như rai mà chết nè ôi trong mùi chấm loại tập bản năng bị phê thôi chấm rạp ở khmai dương về bọt bạc nên nó phê thôi mà tòa lời nó cái nạp bạc bậy buồn tiện phụ nè khoa khoai như rừng công tâm mà krom thôi phụ nè chăm bạc chàng nó bạc chàng tâm mà krom thôi phụ nè mình bạc chàng xoa mình thơ ấy xoa tâm mà krom thôi nhưng mày dưỡng miệng bộ khô bốn phụ rồi nâng bộ tên nè thì mỗi cái hà ta rồi nợ bài chặt tia rồi nợ bài bị chặt tia nhúng tài anh praka sầm lăng mơ tha nợ không tia bỏ anh vay đại vì mình toàn miền mơ phụ na đại toàn miền dần ta khoác hạt ấy bạc khoác hạt ấy anh thơ nừng mà chặt tia tài tài pra thọ năng tìm mối đọc pt pí tài mơ ta vay đại vì miền sạch hơi năng ta vì khôi khan trong nà cua cài làm o cua cài làm o về chẳng mình à na đây mình toàn biến sập lăng mơ tục tài trời thợi đâu phải à na đây về miền sài chói là mồm dột bà nó phê chìm mà chặt tay nó tay sập lăng đòi thưa tục ăn chặt thà tài anh trời cài prai về chẳng mình chẳng á đâu phải mùi tiết à vậy na đây về mình toàn biến có sàng chẳng á trong dây thà vậy nào để về chạm bạch và to thế đó nè à mối mà chạm thế chỉ mà chạm thế tay mơ thà ta nó không thế nữa tầm rập phép chạm bạch đây là mồm và bật tờ bán nó ta vậy là
tí pí nó ở vay na đây vì miền hói nó vì miền sạch sạp hói nó để ai là bom vô bị bán cô vô từ cô là xa vì tục từ ai mùi tiết sân ba tầm rơi ca ca lang hói nó hiệu khoa khát mà chặt tiền nắng tay khoa khoai nó bay thừa bìa nó không ai giống nhẹ luôn nâng mà phụ này ta mình trả này chặt tục thợ đọp thì rồi nông tự ti mà rồi thì rồi giờ thợ đọp nè chắc nè mình gần đến chắc mình thợ đọp ai chấm này mà phụ tiền nó nhẹ luôn nâng bài nề ra xa khlèng nề ra xa khlèng nhúng mình chạy co sang đây mình chạy xoay đầu châu đây chạy thả mưa ở quay đây với miền hỏi của nẹ đem khéng mày nẹ non châu đây mày nẹ sáng này bàn trăm tay là xa ở quay đây với miền hỏi mày nhưng mà bộ luôn nâng chẳng ở quay na và quay đi chụp nưa rồi tha xây na đây với miền hỏi nó còn là xa ta bắt đằng tay ông chạy thơ ấy tao ông miền sao mà tập hết thì ông đang trời bừng rịch trời bật thay mày mày tay mày giang đây nè sao mày thay luôn nợ bạn nó còn lo mà giang có miền tây đây bộ giang bộ giang hai chỉ mà phây phía rồi hôm nay mà bộ tiến nó luôn nơi bài còn ngày ăn đi xây gồm chạy thằng ngoài nhiều mưa tập hiệp con của mình xây gồm chạy luôn anh ngủ ta cùng chạy chịu anh gọi cái liền tiền thằng cướp giang mà mình chạy thằng ngoài mình trăm bên đang hay đang tập bị sai dùng vò cò sồng sồng này sồng nó mày vẫn bị chơi đần đâu bẹt cả đào lơ bẹt cả đào chỉ trốn cứ luôn đang chẳng con chơi ta xong xong mọi giờ lanh khnì xong mọi ruộng ruộng khnì nữa và nên vô bài này sẽ đáp này cả nạ bạ mệnh ấy mệnh trời đào tam phơi nà nó ruộng khnì ba rừng mận ba nó cọ lõm mới gọn đằng này đằng tại đây tam tia tới về nà gọn bàn sẽ đáp bỏ làm miền mà đón còn dây à nhóm chung ngon lắm mình cho mình ruộng ruộng khnì tới tới rồi ăn nhóm còn là chặt dương cho dương thai dương châu ruộng ruộng khnì tam bao chịu được bao số bọc mồm nhá xem lên xây game muốn ao tới châu mong trần mà thà đạp đọp nẹn dây từ bên đường sông đúng không sông mới ruộng ruộng cái này sông bệnh ban à chặt dương chóng với lo hai bàn tay dương con là sống với ban bị cá với cá đấy vía tiếng này khuôn dương nó bị bật thoa đã bay ruộng ruộng mất này cái tháng này đã bay ruộng ruộng cái này nè bây giờ này dương chóng ruộng ruộng cái này với to châu cho là na từ môi bạ từ môi thơ ca to cái này tức bị ai ruộng cả bây giờ ai chấm này khuôn dương nó nơi tầm mặt đóng mình thơ ấy gió cơ từng côi sông với cái ruộng nhưng còn là thả ra sao cái rốt bộ trồ nế chẳng ấy ôi xạ sật mẹ dập đầy này tớ ở rồi thế nhung luôn dương mình nẹ nẹ sạch bạp kê rô bồ rôm khá nế dương mình thơ quá nè dương mình thơ thoa nó mới rô bồ rôm nè hồi dương trong ban ca rô rôm mình bởi trong ban ca rô rôm vì tòa là chàng hóa nó có bà đam chênh bị khuôn ai này bởi khuôn ai nâng thơ bà bật thoa nó bày rô bồ rôm hỏi bàn tay kê mình bồ rôm rô rôm á cô ta sạch chá thả mình bồ rô rôm rôm sao tiền để khuôn dương nó bật bình nhập hơn nó bày rô rôm nè tại vì ọt nữa là thế đôi con ngày đang bị sông vò co sông đi sông luôn sập thằng ngày đang rốt trao sập rốt ấy rốt xi mình miên mình bán mình toàn đang tham mua bị ấy tiền tự đòi tự tê kê nó ngay tê chỉ liền vào sông tiền sông ai đó tham bị ba là ngay chơi cho nó ta mà già bỏ cỏ đấy vậy sông ta là hồn nơi con ông sập sông bán nó là rốt tận đây tê kê đến sông bán chấm này mà bộ tiết nhom ruột nợ bài adi tệ bộ đi cứ ruột nợ bạch luôn trên bị phản đầy ót là vô lấy tận ngoài cùng một bộ tiền ót là vô lấy tiền á và nằm mà bộ bánh là vô nâng phản đầy trong thà nơi tia bị kề xong ao giang đi xong ao giang nó bị nơi chuột á còn mà bộ tiền nâng bộ sa mà nạ prem bộ nẹt bùa đại tràng bộ nẹt chơi trôn dồi thoa trôn á dồi trôn cái gì áp men dồi trôn bị chồi chồi lên ao bắn, rồi chồi lên kề, anh ấy bị chồi chồi, nhóm score chồi chồi đấy, bởi chồi bị miên cầm đạn, cài chồi bị miên cầm đạn, ập miên lên hay, nè chồi thoa bị miên cầm đạn vào việc mồi, chồi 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 đo cầm đạn viết cứ việc phát trăng năng mỏng, việc thà việc ạ trăng năng mỏng, việc lên vì năng gì, và tại nè khá là men chồi đo cầm đạn nè, bị chồi, chồi chồi, chồi chồi, được cái thà mình cầm nứt chơi chơi hơi chơi à nhóm đại lưu bị khai này chơi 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 mới đây thằng mày dương cất nó bị ban ắt lót nè hay bị trời tiền bị chơi cất chơi trên kê hay bị trời phơi tiền bị chơi này bị chơi chơi hạt ấy à mui hay chơi chơi rồi là bọn đại chơi chơi rồi bị thua bạt tại bạt đấy bị thua bạt chạ tới bị chơi chơi rồi bị thua hô tập tại bạt đấy
à prát bán à chơi chơi bán à chơi chơi à bộ này chơi chơi lắm nhung sập ngay nữa kê ở bán cất tham mình đạm bay cá bạn để bật thôi chỉ sóc nào đâu nó tiền khơi nhá một cô có bay tới tam đập và sản phẩm sầm đai thà sầm bát nó vì miền vì vàng cứ sầm bát nó phải chịu bón hay nó sầm bát bền nó tiền nó tiền cho tôi thay chỉ sầm bát để mà mình chọn dây thay chỉ tì than sầm bát dương từ nơi đi vì mình tì than thì bạn chọn dây thay sầm bát nó tiền chỉ sầm bát mùi nè à sọc ngay đến khi sầm bát mùi đầy nhưng bữa bài anh trai chị bấy khả thật mà nô sầm bát tê và đa sầm bát nập biên là sầm bát à là tham ruột tăng bị prom cho mò à sa nhây prom ruột bọc prom cà ma và chả vào môi chuẩn mà nô men giờ nó rủi prom nó rủi ở sầm bát đấy thì bài giúp hôm hai thằng sầm bát môi tất hạ thom bị cạ sầm bát nòng bài chơi bòn đấy vì trời từ tam đập anh đó nghe bạn anh ho ha ban mà này từ nập biên cao dễ dàng và mình đập biên mình ho ha đấy trong dây thà cá đại bù hơi sầu lắm bạn đại bạt từ thua sầu lắm coi phe vấn đề đó vì đâu thua khơi nè chặt vì mồ lắm nè về sài miền xì miền chọc rụng rọn sọc cái phe mòn mồn à cà phê vấn đề mình cho chấm phe mình là vui vì lên nhà pleasure năng sẵn nè bạn về ai đâu thua khơi nè đập phe buồn đại trôi gió nhóm trôi thua cái vập lá cái thà mình cái thà cái dây sợi điện đã vô thòi nhá chặt bị chòng sọt là hộ đạo bạc chơi nữa cùng láng đôi thiệt tại bốn này tật đầy phượng chó bố và chỗ đôi chân đang chơi tật sắc thì niềm mà thòi mình đang rướng à bốn này cũng đang rướng tàu và say này cũng đang rướng à niềm mà thòi say cái cũng đang rướng phần là pì cường hạ ca cái này tới cái chân gì cho là nà từng phần là pì cường pì bố nó đang rướng liền luôn cái tháp bị ấp miên sắt bọc cốt miên sắt bọc cốt lơ lộn đó nghe về đây cái đây tục cạn láng cầm đọt đằng than đôi chỉ tục sọc lạc láng cầm đọt đằng thật chỉ sọc đi thằng kì dâu đây kì dâu tức rồi chào sọc rằng cầm đọt đằng than đi chỉ tua sạc bọc cô này râu nó cái đây tục đại cam bị bạn tới chỉ rụp pa rò mày chẳng nhưng cần mới đào về chẳng mình trầm tha rồi nơi bài ati tém người ta đặt luôn trên mi pan đấy dây láng sao đó người ta facebook người ta vậy này là na cái nhận lên chỗ bái không chỗ chết đấy khởi nhầm block cháu là cái ta kìm cho trận đạn dỗ bài đi kì đừng block cháu lại công tư này kì tàn dây sẽ đáp kì nóng này report cháu rồi cái oa cha ghế nè cái ta kì nè port chạy tăng pi chùm này à cái rõ cơ kì mình còn trở nè à là o nằm bây thằng cung có kì mình còn trở kì mình vô lè cứ kì thà cái port chạy tăng pi nâng mà chế mìa có đệ bật tìa cái thà kia chứ cái thà kia ở bề khai chẳng thứ kê mình ạ cả tệ à cọ nó có mình tha sau đây có mình chuẩn có mình vật lý có mình cài vía nè là ó có mình chầm ráo có mình thà bà tàu tiền có mình chui tiền hay kịp chỉ diêm triệt nè thà na đây bị phật pi nữa số thái đó mình triệt tới chẳng bởi cho kha cọ việc cọ à bộ ó bị tha rồi đấy bao giờ thơ chỉ mua là ó việc kha phải giao vì bộ cọ khác của bố chị anh này anh để cho phải giao cho mua bộ cọ nè bạn để chôn một bộ lo tới bộ lo trường cao vì miền tây à bộ các đoạn miền trà nè thầm lên còn trò nữa vì trà chiêng à bộ tây vì miền mông nam crop nè tại bọn anh triệt châu bao lo hòn đá mạch chế mía nó cũng đang nơi tận á cái thằng cả đào nữa dẫn anh á có một đồ bộ đầy để dây chạy pram trên phía xá nè bảo chất bẹp đúng không nhầm châu chân vô bài mà dây lê nè châu chân thị bài rồi là mưa rồi vô bãi nó mới cắt bãi nhung vô bãi cứ thơ đâm bay bài vì mình đâm bay tập bãi rồi trong giờ thì mình miễn bài mỗi đại ca trên vô bài đấy còn phụ nên cho chân sĩ bài tạm mưa dây trên lăng sân chân nhung má mình dây điểm đam trong chúa này chân dây trên chúa điểm đam đi chứ à mình thọ bệ này thọ tham à mình thọ bệ này mình do thọ bệ tên dây bệ ban dây tham à nạn dây thành dây điểm đam mẹ đôi lòng tập hiếp ấy, đôi con lòng tập hiếp mình vô bấy đỏ mà à này bộ nên chơi, bộ nên chơi, bè thai chơi, mẹ nê, bè thai mình thai, thai luôn ai vô bấy đỏ từ sừng cót kê đi đúng không ạ điểm nam khỏi thuộc bè mà mình vô bấy đỏ từ tê, dây luôn ai mà thai thai mai vô, mà dây chẳng chúc chất chết luôn, tê cả đá nữa khoái nhóm cô cả đấy,
cái bộ ati tế bác nhôm nhôm đại sọ tập hiệp bộ ati tế đấy bộ ati tế bác cái miền miền này thấm à cái tha cái chỉ mình nô đại bằng cá phục phản đầy bằng cá thằng sạp lơ phản đầy đằng tiền à vây vây cục giá nó cứ tha nơi lơ kì ấy cái bộ chiêng đó cái ai miền sệt nằm bay nhang à vây đầy mình toàn cá đầy cá láng hay ai tầm lê à na đầy trời chất bàn tiền đấy hãy cái chết thì vô thạc luôn kê nó cứ trở thành côi lơ hưng côi lơ bật lang bùa mùi hết miền vùng này và bộ đại sát bảo kê nó thôi cả bộ chia không ngờ rom ra bộ ati tế bằng chẳng ati tế bữa nè tạm bắt ati tế nó miền đặc nông khu mà nó gì ati tế bữa ati tế còn miền ở miền tua bắt đây ati tế miền trầm tài nóng khu các bạn bảo mình vì tất cả bảo mình nó mới cả ati tế bởi vì số thà ati tế nè ná bởi vì số cái thà cái nơi khắp hành đầy điện năng bảo kê nữa và nó đã bắt mắt thà ati tế nơi đặc nông các bạn bảo mình luôn ngóng ati tế và lấy dương thà ati tế miền tua pran được chưa cái trái đặc cận cho ati tế nó bộ nẹt luôn nó dọc ngay mà bộ nữa vì mình ta nẹt bộ thì vì mình nẹt bộ nó ngay trên này à tham lưới thì nhớ nhớ kinh vậy chứ cái thà kê mình là vô đấy kê mình chót đấy cái đồng khan thò đồng khan đấy mình trầm vào nó à vạt tham đấy rồi nhôm xe tham lòng dây mà đòn ngày muốn chán vào tiền ta tập vào than men khôn men pran ui nà này cái tham nó mình vô thò chụp ấy giống như nó được giờ vợ đã xong xa nó về chừng ngày vì vợ đã xong xa nó được ngày làm bộ cô tiền thì khía chia cả đặt tao đặt tệ thì khố ấy sang xa ra xa ấy để thấy nè sang ta xa vô chân nặng cái tha giúp vũ xâm rạp bộ cô này đây mình lộ nhầm thầm đá về lìa giúp vì miền mau mà việc cầm nọn ngày nào có đôi từ ngày nào đây còn tại đập bề mình nô đây đây mình nô vì thơ ca tần tưng vậy nghe vì thơ ca tần tưng thang mình cùng phứ mình cùng mình phứ đập bề giống aroma môi cà là ứng thà giúp này hạ đôi chỉ du về rồi sắp đập anh thì khía chia cả đặt tàu đặt tệ chia cả đặt tàu đặt tệ giúp vô sắp đập này đây mình lộ thì khố san ta sa vô chân nặng vô về phải vì vậy chẳng ai mà dối đã buồn cả lâu đã buồn cả lâu nữa đã buồn cả lâu chẳng đã buồn cả lâu nữa ta đã buồn cả lâu chẳng đây nữa ta nát nữa ta đã buồn cả lâu còn đọc về mà nói về đây lỗi nhung mà nói về đã về họt sàn tà sáng cứ mà nói về họt sẽ đây tập sẽ ở họ làng chẳng đi thập dối chẳng vì dũ đã thì xôn thì chỗ đo nơi thì đo nơi chẳng môi tiết cái tham bệnh tia là xạ sang xì khố tia là xạ sang xà rào khi tha vật đã xong xa nó về ngay xem ra một cô pia cứ nhận đại việt mình prom cả vật chào là vây group giang ấy từng cùi vật này giờ món nữa khi thay giờ vừa mát giờ từng chơi được từng cùng đường xây đường ấy bị chụp đại ca khăn cào đại ca thả sau đây chứ nghe khi thay pia lâu ấy khi thay về ngay cái giấy giấy mà tham ái nông đây nữa sạt thò mang về chiên là tăng cứ nhận mình chụp bát thò khi thay chứ sạt thò mang về chiên là tăng khi thay cứ bộ nhận mình chụp thò chơi tập là vô đường cào luôn vô đường rừng cam cái thái dương là bộ rừng cam để kết thành cúng sợ là bộ rừng cam ấy cái thái hồi kế về đặt nhà luôn tới chỉ bộ ăn thì tiếm cứ mình là bộ lấy tao ngon hãy ảo vạt ma tiệt cái thái dương bộ nâng khe thập bộ ăn thì tiếm nhung bộ ăn thì tiếm nâng chân là miêu rom thạc luôn ấy chỉ bộ cột bộ chân kén cùi lơ hưng hãy kết tới tập bộ chỉ anh mình lên pe na đại sạt na muối na đại ca trên bị cạp và lật bọn anh thấy mình vừa ấy mình quẹt chân anh tham anh đang đạp và đạp sao đang trôn rụ đã bắt đầu sao nên nó cho nó rụng cho phải chẳng nhớ bàn lô khá rồi nớ mình là bố này vô bái cái thảo ấy mà dàng hỏi mà dàng thiết à rừng bà bật thoa khóc nè bà bật ba bà thoa xóm lùi xóm ấy tình làm tình ấy những cái thà đó mình này thà dưới nó làm thống ở từ ba thì tế bà rùi chỉ rốt tà nạ trai vì chỉ tì đầm co chỉ tì cặp quay bằng cùng rồi bỏ mà nụ tư tớ đó về dừng từ lúc loạn nó cả đảo, đó về cả đảo chạm đam đa xa, tại đây là sáng nữa luôn, phải chuẩn thì bên này thì bên này thì bên này, đó tầm bên tên lúc đôi khi nữa, còn là tham ăn dây tới cà phê ở trong đôi na trời chẳng cái tháng, ở cạn trường lúc này ai vậy, từ cạn trường hoa, phê lại từ, má phê bên bên tốt ấy ta, người ta phê lại, ấy cũng hiền tham vậy đấy cô, cả năm toàn học là ngon hai tập phê rồi chứ.
bạn bờ thao tôi chờ đất nông sân cũng ở đây bạn bên tôi chờ đất đây và thay bờ than đầu miền ca vùng quê vùng bon pro cam rìa kẹ pro say say chẳng à pìa men vì mình toàn chia sao thế tham ăn đấy mình nơi tập miền anh lê nhá mình toàn ở anh chẳng nơi pìa lời tất cả tất để cho bạn cái hà đình mẹ đam đấy mà phụ tôi luôn nơi chẳng luôn nơi bài tây tết nó tham ăn đây kê vì mẹ ron thật luôn anh phù phê chứ phù phê tới po lọt bán nhung chẳng bán thì bây giờ phải sang phố tầm này thảm bệnh sắp tầng lái ai phải sao chỉ khả bán xây lăng thòm mồ trà cổ thị tệ buồn á sắp tầng lái ai rộp thật phố tìm chỉ khả bán bây giờ bán thật sắp này phố chiến sắp này bán đôi thọ buồn này xây lăng thòm mồ trà cổ thị tệ đấy cả xây lăng thòm mồ trà cổ thị tệ nữa. Xây lăng cứ vọt bỏ tệ bạc nhung sao chả đất nè sao chả đất anh bỏ vầy thảm mà nốt thảo tìm chỉ khả bán rồi mình phụ trên khnía rồi tha tiệp trên khnía bán đây sao chả đất này nè na tôi chả đất trong rừng cống nè đấy chặt tục tha phụ tiệp chào là cầm khiết là cầm rồi tha bà đạ tia là cạ cầm lục lon bồn cồn kì cầm lố nữa rồi tha bờ xa sợi tay hà tệ cha thì nì rồi tha pro với hà bà đạ tia là cạ cầm chẳng thằng rất cần lo mì diệt bày nì rồi thà là bay bay và ca là bay sài là bay sài nó bộ na đại chất đầy bị chuột ngục từ con rừng nó bầm plan kia đại cả hai kia nó dương dương thà này đi tiếp chiến bộ này đại soi chật đất bộ này soi chật đất bộ giang mạnh nhung bộ đại mình cả đại cả hai kia bộ đại mình ao kia cả đại cả hai nhung rộc xì ấy thò mà đại giang nơi miền rìa kẹt nơi miền sài lan soi ấy giang này bàn tay mình bán từ thưa tôi chật đất đại nó mới khó chịu bạc thì nếu chỉ thò mồi đại thưa ao sạt tầng lái nó ai ai xem bị khi bàn, bây giờ tha sát tầng lái của tiệp tiền khi nhớ đòi bày thua nâng ạ, nhôm người ta vậy này gì được chè, thế mình chè mấy nhôm mềm chè nè, nhôm ai chè chẳng ai, mũi tiết, và toàn pi sạt chả đất thấy nhôm, miền thom mũi tiết đại và sam bột hà sát tầng lái xem khi nhớ bàn, thom mồ không tí đi cứ côn được thua nhôm, xây láng cứ vót vào tiệp bạt, đừng nè đây mình tôi chả đất chặt tục tập phá sao chiến sát đại tôi chả đất môi bây giờ ai vua nữa ai vua kia thật tôi chả đất thảo tiệp hay nâng cung quốc đời xa thuần nâng chôm nay môi tiết cô nó thoa phải chật nè đây miền cả đà na thông miền mê ta thông miền ca lạc bong miền chê tà na chui kê thông chặt lo chả đàn chính kê chặt tục thạc phố chính nè đây chặt tiệp tiệp mà chuẩn tiệp nhớ nghe nâng bài chứ đó nè bài bài nhớ môi tiết cha cô ca lạc bong bộ cô na đây miền ca là bong thôm chiến kế nè nè đang chặt tổ thạc phô chiến kế mùi tiệt thị tệ nó cứ xây nhung prạt nhà nhiên thị tệ sạt đại miền prạt nhà nhiên pành nhà nó cứ chỉ thò mũi đại với ca lang hói sầm rạch ở ca tự giàu pành nhá nè tu nội tì bảo với a cặt bay khóc từ một tháng bay trời một hàng a ca để dân chết trời ri hói thơ cặp pal hót thơ xây thơ vốt thơ ấy nung để kia đừng coi tha chỉ là bà chạy nó mới đây mình bà nhà đây nông vì tất cả năng xa nhà thò tu cả vị chia vì tất cả vị chia tất cả vị chia phụ nông tại mình chỉ bà nhà thì bà nhà rồi bỏ bằng đất cao và cao lang hói bà anh chạy khâu từ đợt lại ra đợt lại nè đại miền thò năng chia ra chặt tục thật là sao chuyện kì khâu chuyện kì bàn tay vô ha tại khâu nó nhóm này dễ đây bà nhà đây trong dây tha bọc bài anh chạy cái đường phố tiếp và sạt và phê nó bọc là lạp bài nhát nè và put chỉ bọc là lạp bài nhát chỉ bọc là bài nhát thì bọc là lạp bài nhát và put và chạy cái put cứ chạy bọc là lạp bài nhát arahant ta sa với anu put cứ chạy bọc là lạp bài nhát sau bờ tầng lái chạy bọc là lạp bài nhát pil cứ chạy bọc là lạp bài nhát đây để hai thập bia nè ta sa nè phố nè prai bận đất chỉ cả bài nhát đi nè tiếp nè thao nè on pil có chỉ cả bài nhạc đây. Phần tái ca đẹp ông sắp này là sắp tăng lai của phụ tiệp chiến khí nhắn nhúng. Mình mến ai sắp tăng lai nâng ách phát đạch luôn. Tớ đời lai bì kê hao dô thả kê nâng nơi bị cọm luôn ai nơi bị lơ đi. Anh chỉ nẹ trợ ban tớ tu nâng sốc chiến kê ca tớ sao chiến kê liệp chiến kê dô chiến kê cực ai nhảy phụ anh phụ. Ai chấm này sắp đề kê bạn bài thả tiếp nữa nè. Đôi lông dô thả có hoa chỉ hay nập hết chứ. Có hoa chỉ hay nập hết mà tiếp ấy. Lúc chị đó mà phết
đó bây giờ vô thật luôn kia đòm chứ viên men vô thật ô cả đại bài anh chạy thật đó màu bị anh vừa thật thô anh miên sơ anh miên thệ tệ anh miên cha kia anh chỉ bỏ lạp anh nhận cả nào bà anh khắp bố trên kia anh mà lúc trên kia đời thua nắng anh đang ban chỉ mê chỉ thiêng đó kì anh bạch nhà trên kì anh miên ca lẹ bong trên kì chất sập bó rốc của chàng trên kì anh khắp bố trên kia mê của thông trên kia nhưng mà lúc tôi thông trên kia vì tôi hình chẳng với nhé bắt ớt đi về đề lưu thạp ông bà anh chạy chẳng nè xong cả đất tả nạ ra xong ở đó mập hết ấy chẳng nhúc vì tôi thật luôn vì tôi vô thật luôn ai nâng cùi bì lơ kê bàn sọc bàn tục chiêng kê trời phụ chiêng kê trời tài vì chẳng bị trời tài mà kê trời tài nơi cọng anh trời tài bố chìa anh hay anh trời tài phụ anh chỉ nạ tự tù kê chỉ nạ trời tài bố chìa đó bây giờ bà bá nó nhông miên nha thông mình dây tài lốt này nà nà cái đòi chỉ mê chỉ ba kê chỉ nạ nôm bốc kê cái đòi ai thì vô thật luôn ai nâng trời bàn sọc bàn liếp bàn vô à vậy vậy trời nơi lơ kế kế trời hỏi anh chỉ nè dấu nó khó tại bây giờ thằng anh và sao trên kế anh chỉ một lúc thông những kế anh trời thể xài đi thà vì phê rẽ trên kế chẳng anh trời ca để lúc bay chạy bọc lạp bay nhát nó bay vô chẳng ta nhung này sập bờ rò này anh cua xếp cục nè chỉ sập bờ rò trời thưa cạnh ấy cái nông niên chỉ sập bờ rò nó mình ở dương mình ở sát tầng lại nó bị đặt bị kia tàu niêm cá đấy sập ngay chẳng anh thà ban tới chỉ nè bôi chẳng mình cục nia đấy nhóm mà giấy mình thể đi sóng này nè giấy bọc cuốn này cho lom đặc luôn ai chịu đom một hết nó một toàn giấy bưng cá bật cọp không đang đom một hết mệt ọt không sợ là chỉ bờ đó khá nè chết thì vô thằng luôn ai nó cái po là bàn kho trâu của kênh giấy bàn xây có mình châu luôn xây có mình châu luôn hỏi chết thì vô thằng rừng rừng cung mình trâu po lên nè vô bài cái phụ cầm rượu là thà cất thà phụ nè anh chẳng ai thì mỗi một vị lượng ngục mình score thao vậy đây là hai này vô bài còn phía xa này vô bài sẽ đập tới vì nó mà vô khóc chỉ đơn ưu thoa thay dân nơi không tia giống nhau ca để dân riệp chom thơ giảng mạch ở tia bồi dương ban chùm rong chùm ra hơn ban và sao chỉ muốn hai thằng này vô bài để vô bài không tia ban đầu bên nó sừng cung vị thống rôm vô và tê thằng mồm bóng ca thơ giảng mạch ở sừng cung nó vị chùm ra tới hai này vô bài chẳng ca đây ưu thoa thà chỉ nẹp bộ ở tham an gì vô thoa cho người nợ sổ ánh ban miền ca chế đằng miền côn thua còn khó khó trừ vì chặt chế ca chìm ra mũi bờ sân nhận sổ từ tam đằng mền nếu chưa được vô bài mũi chấm này nhóm mình ban phải vô lấy đôi thằng nhóm mình chơi phải vô anh miền từ lối vậy anh châu rùm từ không cho là na say rư say mũi cao xuông rư cái này na mũi tức sao phải chìm ra đòn nợ sổ nữa nè này vô bài mũi hiện chắc này nhóm này vô bài chẳng ta những ca này luôn dây thoa vô bài bạn nào phía xa đi vô bài nó kì bị vô dương ở vô khó mò hôi kì bị riêng dương ở dương mà đang nà bà đến này bộ đất tế bà riêng ở khu mai dương khách bị nâng xóa bị nâng ta cả nà châu đưa thư vô bài dương kì thà phụ bà nàng bà chê dục liếp nẹ ngọp nẹ ruốc cư nẹ vô bài nó là nẹ sạch cam nẹ vô bài bài thà nẹ sạch cam nẹ vô bài bài thà phụ chương khlang phụ bà nàng bà chê vì thư ơi nẹ sọc đây là ngôn vô cho lòng thà vô bài nó cứ rương bỏ ai nhàng này cả bạn được không thì anh thơ mấy cái đòi tập thì anh xa thì anh lo thì anh đang bị làm ra chuyện muốn nâng chi này vô bãi nông tia đặc biệt anh đây nông sừng cúng cho đặc biệt bây giờ nông sừng cúng cả đời thơ mấy cái sừng cúng anh làm ra nó chi này vô bãi nông sừng cúng này vô bãi nông tia này vô bãi nông sừng cúng viên chân nhóm bạn nó mai giống vô lố cái vô giống luôn liền trả đi ngày buồn khơi bị chát màu chứ thì ta không tự bỏ cái của anh đi tìm của bà này đăng tại tiêm tia là nam bầu chị anh mình trời chất tế và đặt xa ở thị lệnh rụng mình chỉ đặt là nâng tử xong mình có rụng nẹ miên sao đăng tia cái lâu và xong mấy nẹ tia đấy nhưng mà con là tha lúc mà ai dụ bán đây và xong bọn nhôm nhôm dồn lấy và xong mà ai dụ bán đây và xong bọn nhôm nẹ sẽ đọc nơi tì ná lúc nơi tì nông bàn bọn nẹ sẽ đọc lúc ở đây của lúc chăn bài mình chăn cô lỗi thì tìm tia bài bị nhôm được ảnh bạn bà chia bật trăm tay chậm cài mấy mình không muốn thế nhôm mình không muốn thế tôi chỉ lộ mà rồi mà quan on cái đây mà liên on cái đây mấy mình không muốn thế và sẵn bà ruột nơi chi nợ buồn mình tầm rơi ca đây và sang phút bàn thầm đầy màu nó và chạy buồn để mà cướp vào tầm rơi ca tầm đập tà ruột nữa và nó vì ruột nơi lương nâng vì nơi tập hết vì nơi tập chụp bông tức là tầm rơi ca vì thông dinh khoa thật tiện để với những vị thông nguồn đó.
giang sọc mai giang video buồn đấy nhom là tham gia từ khởi video được kia dây bị cá chui chụp chia chôn thái nó bị chân này vì đặc tàu chật đã thả sọc giang bị ở miền chẳng dây cho rương này tham gia trong dây này ngày này lại lấy nhà tham gia dây bị rương phụ này xuyên là ca có là tha kệ bạt nó rôm toa màn dú nó miệt ao bên bờ tây chẳng mai dương này dây bị rương xuyên là xuyên là ca nó sọc mai thần có tà này cái trình mục cái trình mục trình mọt cái thà kê nâng ai cho đâu không mây nâng ban được dẹp bê bằng này ngay bởi ngay đo bạc nụm nâng mong nè cái khom sao chứ đưa lăng bởi bởi ngay vì chia sai phong kru kê phong kê rôm khơi nhó ai anh trình ai nạ cái sai tư tâm phía kê nâng tơ của man ngay liệt do lọ bay nhóm liệt do lọ bay khơi nhìn kê cái tam rô chào nó miền sạch đạch thay sạch đạch ấy nhóm phong bởi bàn kê lưu đầm năng thó nơi khmai miền lục tam on thò màu ao nọ mà chui rồi bây giờ chôn dưới nữa người ta việc cào bay tẽ nữa liền do mục nó còn lại miền rừng mình toàn bọn man chèn dây na dây kro na một tiền menta kro rồi mà khơi dây kro một tiền cái ăn thà kia nó ai đâu khơi này vậy à rừng bành hà sọc mai bảy bảy cái mình đo sọc tới rồi luôn sọc dưới mình này ở bạc luôn á nè đây cái giờ từ lộ bờ tây cào chúng cá rồng khơi nè nè được thời ca đường tục thay đạch cả tẹt tông vì bờ tây chiết cái giờ từ lộ nơi cái đào sầm bốn nhà thờ ca chuông tốt nhom nhà thờ ca thuộc đuôi kia làm bảo tham ai cái vô tận lộ cứ thà việc phải chào đó dùng toàn chi phí sai thay bao lâu lơ cơ cho từng cái bao đó cái ao lùi từ mê cho mê ạc mai thì ai bảo nó giờ lùi từ chạy bạn tới vì ao son này già thà pram chăn nắm bạn lên vinh hơi bị run cho cái đào thằng một tới giờ bài giờ từng ao xí tới mọi làng chẳng này bữa chơi rồi phụ chứ không ạ rồi bao chia chôn anh toàn nó sai bạn phong bữa ai bị kêu khang mình rồi thà prau vô từ sau bọc luôn đọc sai ấy đại vì ai chỉ bị giỏi bán nữa vô từ sau đó vô từ côn cái đấy pleasure ngất đây pleasure chơi cái đấy bắt bị ổn vì ta chỉ khoai khoai nâng rương thay thôi với nhỉ chỉ ăn nứt kế mấy này cứ do mốc mong nhôm nhôm sạ cất mới ạ và sau ba này nó chỉ chặt thua mấy nữa tới khoai khoai rương khoai nhưng khoai nhưng mi rương đại tới thứ chẳng chỉ đó nè mì rừng đại cứu sơn tới chân chứ đó nè còn về ở chân nhỉ rừng na đại về ở bàn chỉ cá rừng na đại ở bàn liếp nè ở chân nhỉ nó bờ rừng cái bầy miền sạch miền ấy cái chỗ mồi giống ai chân một từ đã có sai cái chỗ từ nó tròn nó tròn từ đầu liếp á tròn cái bồ chìa dây cứu ta cứu nó chân thành chẳng chân từ đầu liếp thành chẳng nè là tiết chia là ca à một anh cũng hai ta chia là ca do mục nhom phụ mấy nhá phụ chia là ca do mục môi tiết hai thằng này chia là ca do cầm lang chia là ca do cầm lang do cầm lang ca nghe đôi rừng công hiền nhá rừng đi tiền công hiền nhá công hiền mình chơi ấy nè bàn và pon anh để cho bàn lang chỉ là đầm rẫy pay pay lấy anh đã đầm rẫy cái đáy vừa smart công hiền bị chia đúng mà cha anh bị chia ấy rốt châu rồi đấy và nó bổn này nơi bị khảo ấy công hiến nó phơi trong ngõ vậy đặc biệt bổn chỉ bằng chính là này công hiến này cây do cầm nắng bàn tay chỉ mê tuột tới sạch này ôpa thom là ông ấy chẳng thế mai dương phụ này cây do cầm nắng ngồi chờ này nhung bữa thà kịch ca nào mùi miên đẹp đào thơ chứ nó đây thà vì mình toàn là bay vậy mình toàn sao sai vậy ủa thọ thàn được tam cho nó bọt mùi tham ăn gì bị vô thọ này tam cho nó bọt mùi mình không bị ngầm bia ở miền riêng ở miền ấy giống miền cù nam này để quạt miền chợ thọ đó quạt sọc chợ ở đạ khai từ vùng riêng không mấy đâu từ vùng riêng ai rộp chân nam từng róm từ khnề nông ban cá từ tua đăng từ tua lư bị kê từ cái ôp thom khai ai khai hàng từ bằng cá chỉ sala bằng cá chỉ ấy từ riêng cái đăng lư khai từ phụ này kê do cầm láng nhung cho từ sầm phe khai cho từ ấy khác từ chỉ sắp bỏ thoát nữa bộ cây nhau cầm lang ao kia bị khơi cuốn bọc luôn thạc luôn ai nâng chỉ sắp bỏ ban nó bị đam đai này bố thì hôm nay bị đai mưa thì to thạc này nó ban nó bay ban ấy thôi ra việc cái đăng lư chia ra hỏi là mồm cho khai sai bán đấy tôi cho khai sai từ cây nhau cầm lang ao khơi nấu bộ này ông ca mà nô sợ thoát thế này cho tới nó cho từ chui mà ai từ mặt đắng vậy phụ dương từ mặt đắng là tha mày cầm bia này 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 mình nè chui tam phân tới cái chui vô ấy ai tới bật tới tam cào bộ nè cây do cầm lăng cây cầm lăng cây à mỗi tết cây trước đây là
โดยทำนามวยอักเกราะมันได้อังเจนมกไวปะฮะสกจัดอัดเกออัดขมาโดยทำมนุษย์วยอักเกราะเปิดพองสังคมเยอะนะโลกนามวยเขาจะมีนาเฮียนทาได้ปันมันได้อังปะทอยสลับปะทอยรัวสกจัดใหญ่เจนมกใหญ่เบาอักราเรื่องมันตรำตรึงดูดูสวัสดิ์เพียบบอกขลุ่นเมื่อแต่เกไวสกใส่หอยนั่งเกไวสกใส่หลังติหลังติก็หอยนั่งนานาก็เกดังได้นั่งไอ้เธอเจนมองเธอบกเธอหมดปุ่นในยักษ์ไฟยมโกกได้เจนบองเย่ได้โอ้ปิดดามลอยมันได้เคยตึกฟอลไฟหรือข้อเรื่องตรีเต้สัปทาเรื่องนั้นจะไปโจกษัตริย์เชิดเนาะลำบอมล้างเพลล้างเข่ไอ้นายในได้เมื่อตั้งเมียนได้เนี่ยบุษันเจียตรีฟอลบุษันเจียสอมเปอร์นงเหม็นตรีไวปะฮาบาร์ได้ไวปะฮาโปรมวยเกลือมาวักมวยเกลืออันนี้อ๋อปิดดามลอยแต่เคยยี่ผงแต่มาไวปะฮาหน้าเกลือได้เชียงเกลือยังไงเด็ดโอเจมารายคอนใช่เนี่ยปู่ยังปากายสำไรเนี่ยอ่ะปุ่นเนี่ยเรียนสมัยอยู่ปากายอ่ะจีนเกย์ยังไงมองเนี่ยจังจังยมเนี่ยปุ่นเนี่ยเฉลี่ยตะก้ายมมาซาสังเกติปุ่นเฉลี่ยตะก้านะซาจับเชิงเงินดิปากายเธอรอปากายเธอรูปเพียบรอประชาชนโดยครูไอ้เนาะโดยครูนึกสกไทยอ่ะเราสีเบาไงอ่ะเกย์ตึงกุยเลือกเตี้ยวิ่งเมียนนะยมอาวิเชียได้เกย์เล็บนำเล็บไอ้หอยเสยสัตว์เกย์ตันต้องเมียนแมนทนำไอ้กิพักไอ้พักไอ้จ่าโบราณเมียนแมนอยู่เมียนออดเองเอามาทำมาเมียนแมนเคยเจาะสไลด์อย่างมั่งกดพักทนำกดหัดกับใบหัดไอ้บอกกดตื้อเนี่ยใส่บอกกดนะโยกกับบดตะโชดอดมดเองนะโชดอดมดเองจ่าก็มดได้จอกแมนวิเชียปุ่นนั่งเมียนแมนนะขบวนบอกเกนนั่งไอ้เธอจังบานแมนปีสมัยดำขมายยังอาซาเรียนขบวนนั่งไงไอ้กดจะกดโยตะปลาจีจีไปยาวโดยกะลาหอมโดยกะลาหอมกุ้งอยู่กะลาหอมกุ้งให้น้องโพธิกระเบาจังโพธิกระเบาบอกบอดบอกกอดโจจะบังจังกอดปราบคนใจกอดถ่ายเยิ้มไปได้โจไหวกี่นั้นโจไหวพลังเลือกนี้นะบอกป้อนเตยสับบังควบขยมเตยตำนอมห้ามตะเจให้เตยรถตามกราวขยมขยมเอารถตะนารถตะนองรถตามกราวขยมเนี่ยแรงหมกปุ๊บสมัยดาวมันขมายยังเป็นดาวกี่ให้น้องปลุยเดี๋ยวไปพลังเป็นกระเพลิงเดี๋ยวไปกะลาเดี๋ยวไปโพธิกระเบาเนาะกอดโจไหวจังแม่นกอดสดบันเลยไอ้บ่ายสายบอกกอดเตยบังบังเตาแต่เพลเตาแต่ไอ้ยังไปอ่อนมดเลยเนี่ยโจจะบุยก็อ่อนมดเลยปนปุ่นนาได้ตรอมบ้านคังบารังไปเจบารังเจอากดาวงเวย์เนี่ยไอ้ยังเจต้องไปดักตะนอมงอพลาตือปนนาได้ตอมตะนอมบ้านไวบารังบ้านบารังไปอ่อนมดเลยวิมีนอะไปเชี่ยจังให้มารู้สมัยมดกิโยไปเชี่ยจังตัวปลาของกลางเงี้ยกองตัวของไอ้ยังมีประโยชน์ทั่วที่ทากลางเงี้ยวิจิกาจำบังได้บรรทายยังจะทำมีประโยชน์จังปนสมัยอ่อนเลยอาศัยที่เหมือนกงเปิดพองเบาปลาขี้เดียนเกี่ยวกับล้างเลือดเตะคลายดอดเพลือไปกล่อมยมเคยเนี่ยได้เคยมีเต้าหนึ่งเลยล้างตึงกุยไปเลือดเตะคลายเนี่ยนะเกี่ยดคลายเอาเกี่ยดดอดเพลือไปกล่อมปนขนมขนมเตะเกี่ยนกดะทนำดะไอเบียดะสัตย์ไอคลาดิอ่ะปุ๊บน้องไปช่วยมันทุ่มมันทอยกับนายบานยมเป็นเด็ดดอดเต้ก็เกี่ยมทนำตึกบอกเกี่ยมจะเต้สบายเด็ดตึกมันตอนลอยมาลองซาเซก็ได้ลองห้อยมองเกี่ยมทนำเกี่ยมแล้วก็ทอมบานาดอมเริงซาเซ่กับรถกระดาษพอดอันนุปุกกระจุลกระดาษไม่มีอะไรลูกบ้านเลยปนเปกิดักคลายกิดักทนามนึงเกเตอร์มันตอนดอมเริงซาเต่แต่มันดอดซ้อนเพลิงกระจุลปนตับดอดได้นะปนปูอย่ามือไปปูเราห้อยลงให้ดักใส่กันนับโจลพองดักตะนอบดักไอเตอร์ดักทนามดักไอเกนุ่งกุยไปเลยใส่กระดาษเต๋มีกระดาษมีไอเกตุงกุยเชตโรลกันเลยจ้ะแล้วไปกิจจอมบางไฮทักลุนกิใส่ตันได้กิมีทนามบอกกิแล้วไปกิปนสมัยกรรมวิธีนึงเขาดูเสียยังไงประตอบมอกกิจกรรมดาวลุธนาใหม่ปรุณสรกเตมเบอร์เนาะในไทยคลาสได้ยมกระโกงจังเราไปมวยเนาะวิตาโอนาธมาอาธมาเซียนมือยมมือละในบ้านมือละวิตาโอธมาเซียนเก่งคุยยองได้ให้กิจกระโดดไปเลยพองกิมีนักกระโดดกระโดดไปเลยดิสเงาปูนเมียนไอ้เขากระโดดมิถ้าไปจอกตะกดาวมุนกระโดดเนาะลังเชิญประกาศใส่ลังพอยงอบเลยปุ่นเนี่ยเฉลี่ยอากาศเยอะอ่อนนะเฉลี่ยอากาศเยอะเยอะใบจานจังลมโมลบไปจองบานเลียบไปงอบแต่เหนื่อยครูปูครูไอ้นั่งงอบตาเนาะครูโลดโจตะกระดาษงอบตะกระดาษครูปูงอบปูครูดมไรงอบไรอ่ะครูเล็บดาวงอบตาเรื่องเล็บดาวนะครูปรีครูอาบงอบตาเรื่องปรีอาบไงสัตว์เฉลี่ยอากาศเนาะเยอะใบเอาแต่มีเรื่องมีร้ายกิจมุกนอกดีเรื่องในไทยในกลายเกย์สอนนั่งกิจเจนโยมุกโยมอดเด่นกิไอนาไอนาเ
เอ้ยนั่งใส่ดิบางสันจีควอลควายจมวยปีเชียจนยังแม่นุ่งเชงเมาอยู่อ้อยเรื่องควายยังโกกระไดตาเรื่องในตลาดสายได้วิธีมนุ่งปีเชียจังโกกระไดตาจังควายพัตตาเชนี่ปุ๊ชิเลอร์กาจังเนี่ยชิเลอร์กาหนังโยมาสามเมอร์ติดตามนานติมาสามเมอร์เนี่ยจังเมื่อบ้านงี้งี้ตาปุ๊จังมันใบสังเกตเอาแต่ยังบันดึกใจติปุ๊นาได้เธอเมนปุนาได้เชนโยตมุกจมบอนเมื่อเคยบ้านงี้ตาที่ไปเสียเรื่องได้เกวไวซอกซำไว้นะอาเกสงอปรงงอปหายนั่งไอ้เมื่อไวนะเธอดูตอนดังเรื่องเนี้ยเธอโดนดังไอ้ซ้อใจหมอเนาะเจนั่งเจเลยอ่ะเนี่ยมนเดนเลยถ้าเบื่อมนมนอ่ะเจนไวแต่บ้องเจดอกเพริ่ยอันนี้เจมาเริ่ยเพริ่ยมั้งน้องก็เชื่อตะการได้เมื่อตอนนานามวยน้องโดยท่ามันเซอร์ซอมรุมไอ้ยังละมอมเตะเดียบ้านเอาเจนเตะเดียเลยคลายกีธาโดยในเรื่องน้องคณะปะยังสมาชิกนามวยน้องคณะปะได้ประพฤติมันเซอร์ซอมนะโดยท่าคณีประพฤติมันเซอร์ซอมรุมเรื่องเกมเกมเรื่องบ้าจริงเกย์จังนะเนี่ยเซนจะเห็นไวเดย์เนี่ยคลาเห็นไวเดย์เอาเห็นเชิงปะฮาเชิงเท้าเดย์คลายไอ้คลายเบียจับกับฮอกเกย์ตัวเบียจอมมวยคลายจับตัวตะนงคลายกีตอกมาวิ่งตัวเบียมันดังทำไม่ไม่ยางตัวคลายกีทางอ่ะเคราะห์เนาะคณีมันคอไอพ้องตัวไวคณีจังคลายอย่างนั้นเดียดปั้นจะเมื่อตอนนานามวยนอมไวให้นะไวออสซาใจนะปีใบบุญปรำโอ้จะเมื่อเนี่ยทะเลาะแต่มันไวซะจะเมื่อตัวไวคณีจ้องเรื่องแต่ประมาณประมาณมันอ๋อธรรมะเชิญยักษ์ในอันจังเมนเบิร์มอยู่เลยมนุษย์พวกคล้ายยมคณีเป็นกรรมรัฐกรรมรัฐนะเรื่องเนี่ยยลดอกกรรมรัฐวิปัสสาวจริงแกปะคล้ายมันยลเลยหรือท่าตรมาไอ้ยังจะทำเป็นจัดมันยลเลยยังจะดำมองเนี่ยจ้องยมเนื้อเมียนกายวิกาเนื้อเมียนอาจารย์อัมไซล้อติปะตายยังกูจิโรงกูปราการจิโรงวิญประสันบายยังเตะเดียวยังวีปะฮะก็เอาอากาศเนี่ยได้ไปถามไวไม่ปันแต่ไวนั่งไวเอาพลังรถนะไวละมอมเอาอีมาพเนี้ยมาพเนี้ยไวงไอล์ไวงไอล์ปันละเมนได้ยังเมนทำไวไอล์ละไอทันเนี่ยนอนโมกี้ไวงไอล์ปันเนี่ยเราเนี่ยจวนผลเล็กท่าโม่ยัยบักเกย์บักขมาต้องดูถ้าเหมือนเลิกเลยเอาอีกเลยเฮ้ปุ่นเนี่ยสไลน์จากใดรอคลางคลาในผู้บ้านยัยขี้เนี่ยเมนดอกตะเบนเต้นอัตมาเพียนโจ้เต้เมียนโจ้ได้จมูกเนี่ยจังสกจัตหามันทลายจะได้รอจ้ะจัตหาเธอจีเอเนี่ยมันสอบเปลือกกระไรทายยังกบาลมันเอาไปดอกประดองไปจัวโยมบ้านเลยวิ่งโฮไปกับบัตรวิ่งมุดไปจ้ะกับโยเมียนดาวเนี่ยดายอังแต่ดาวมุดพี่อันติกับพี่อันติกับด้วยจะเปลี่ยนมันเลิกเลยซะเดินขาได้เองยังไปขมายังไอเตอร์มือเนี่ยบ้านเนี่ยบ่บ่ของไอ้เจริญเต็มยมรอเชียงสำหรับธรรมะนะมันดังทากาโยบ่ธรรมะเข้ามาจีเนี่ยยมไอ้สำหรับกาโยเคยป้านเนี่ยสำหรับธรรมะมือเตอร์เลยนั่งกูบ่ของไอ้เจริญเตียงบ่บ่ของไอ้โดยไฮท์พอลเจริญเตียงปุ่เขาปุ่นาเดือดหัวไฮท์ไปยังมวยยังเตอร์อาละมอมไม่เทิมดังเลือดท่าเตอร์สกจัดปราเพียบไอ้มันไฮบ่บ่ของไอ้เจริญเตียงเตอร์ไอ้เจริญยมเบอร์เตอร์เพลินนั่งไอ้สังคมคลาตอนอ่อนได้อ่างแต่กอดเจ๊กอดเจ๊ปีบกอดล่อเนาะเจ๊ยอหวานอยู่มาจองคลายได้นะไม่ยันโจลบ้าแล้วมอหรือมอมยัยหัดพอหลับอัดสะดำดูทวีตัวตัวยงดูทวีกระเป๋ยยังไม่เนี่ยมันเลือกแดงใส่จังนัดมาวิ่งมันยุลเลยวิ่งมันยุลทานเนี่ยยุลดอกกับมรดกต่างกันยุลกับมรดกนาตัวได้ละอ้อมพอดนี่ถ้าโยลขนมใส่ดอนะตาเกี่ยวโยลกับรัตน์นะเกี่ยวปอลเตอร์กับรัตน์นะธรรมะเป็นมันไม่เห็นทางรุ่นไอโยลปอลเตอร์แล้วไปย้อนจำต้องทำมันโยลด้วยแต่มาเป็นจัดเจ้าปัณณ์เดิมมีนปัญญามุ่ยสังเกตเคยปัญญามุ่ยทั่วการสังเกตทางเนี่ยละเมนนี่เมนโยลเลยชุดรุ่นปุ๊บชุดรุ่นเมนโยลเลยโดยทวีมันเมนเราเข้าเราเตอร์จีทองมิดิดูจีไปหัวเป๋จ้าระบาดยุ่งเนี่ยทำไมยัยไปชัดไปเชี่ยวไปชัดเชี่ยวเนี่ยบาจองยัยจอมาทานเนี่ยได้โยลด้วยขณีเนี่ยได้ในขนมกันหนะแต่มวยปุ๋ยแต่มวยนะตามแต่ทำไมสกอลมาใบขณีเจริญนะใบขณีโปรเรื่องกับนัดตัวสนะใบขณีโปรเรื่องยัยได้ด้วยแต่ไปมันใส่สีจังหวะขณีเฮ้ยยังเนี่ยนอนหมกเก๋เพราะน่ะเรื่องเต็งตัวใส่ใบขณีบาน
អន់ចិត្តអន់ថ្លើមលេឆាតក្នុងក្រុមក្នុងអីចឹងនឹកថាចូលពួកក្រុមជាមួយឆាតក្នុងក្រុមនឹកថាបានបង្កើននៅសាមគ្គីភាពដូចថាពីដើមឡើយនៅតែឯងឯងប៉ុន្តែពេលយើងចូលក្រុមមួយគ្នាទៅវាបង្កើននៅសាមគ្គីភាពដូចឲ្យល្អអើរឹតតែសាមគ្គីជាងមុនរឹតតែបានកំណត់ជាងមុនរឹតតែមានការលើកទឹកចិត្តខ្លាំងជាងមុនប៉ុន្តែពេលយូរទៅចូលលេងក្នុងក្រុមចងអីស្គាល់គ្នាទៅយូរយូរដូចចង់ផ្ដាច់ខ្លួនវិញពីដើមឡើយដូចអីដល់ពេលចូលលេងមួយគ្នាយូរដូចចង់ផ្ដាច់ខ្លួនវិញមិនដឹងថាមកពីគេឬមកពីយើងពេលអញ្ចឹងខ្ញុំដល់ពេលអាសាជានឹកថាពេលខ្លះទៅសង្ឃឹមថាពួកអ្នកយល់ចឹងនាំមុខគេហើយប៉ុន្តែដល់ពេលយល់ប៉ះយល់វាទៅជាស្អីមិនដឹងវាទៅជាចេញរត់ចោលគ្នានេះនឹងពឹងកណាទេយូរយូរយូរចង់និយាយពីតាមយថាកម្មហ្នឹងខ្ញុំអើយកម្មពៀមានមែនធ្វើមិនបានធ្វើយ៉ាងទៅតាមយថាកម្មម៉ាំងទៅបបាក់ខ្ញុំមិនមានអារម្មណ៍ណាស់ខ្លះអត់មានអារម្មណ៍ថាពេលខ្លះទៅដូចនិយាយគ្នាដល់មិនបានហួសហេតុមានអារម្មណ៍ថាហួសហេតុពេកជ្រុលពេកដូចរឿងផឹកស្រារឿងអីរឿងអីនេះខ្ញុំជាមនុស្សប្រុសអាចថានៅមានការផឹកស្រាការរាំការច្រៀងការអីហ្នឹងធម្មតាទេឬថាជាស្ត្រីដែលមិនទាន់មានប្តីនៅក្មេងអញ្ចឹងអាត្មាវាមិនយល់មិនសូវយល់ទេរឿងស្រីប៉ុន្តែដឹងខ្លះថាភិកច្រើនគឺជាប់ទៅក្នុងរូបជាប់ទៅក្នុងសម្ផស្សជាប់ទៅក្នុងការទៀមទាកាក់កោះដៅអញ្ចឹងហ្នឹងយើងឲ្យគ្នាជាស្ត្រីខ្លួនមួយតែឯងអញ្ចឹងមានការលះបង់កុំទៀមទាសោះអញ្ចឹងអត់ទេពេលខ្លះទៅជាស្ត្រីក្មេងអីអញ្ចឹងអាចសម្ដែងអារម្មណ៍ឯកោសម្ដែងអារម្មណ៍កំព្រាអីអញ្ចឹងណាដល់ពេលយើងទៀមទាការលើកទឹកចិត្តអីអញ្ចឹងមនុស្សប្រភេទពួកអញ្ចឹងយើងយល់ថាទៀបជាងយើងអញ្ចឹងយើងគួរតែពួតតារាសាទឹកចិត្តគ្នាទៅចុះវាគ្រាន់បើជាងពួកពៀបាក់ផ្សាហើយយើងបញ្យល់បន្ថែមអីចឹងទៅឯណាក៏ផាំងយកផាំងយកផ្ដាច់សម្ព័ន្ធភាពពីគ្នាចឹងដូចពេកប៉ណ្ណញោមខ្លះគាត់យល់ថាខ្លួនគាត់គ្រាន់ពេកយល់ថាវាធ្លាប់តែនឹកដល់ខ្លួនឯងប្រសើរជាងគេដាច់គេចឹងដល់ពេលថ្ងៃក្រោយវាទុបកលេសធម៌ខ្លួនឯងបានលបលបផឹកស៊ីលបលបអីចឹងទៅមានផឹកមានលេងមានអីលេះលោះពីដើមឡើយសំដាយអាការៈមុខគេនឹងថាវាត្រឹមត្រូវពេកយល់ដល់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងច្រឡំខ្លួនឯងអញត្រឹមត្រូវពេកហើយគឺគេក៏ដឹងលើថាអញ្ចឹងដែរដល់ពេលថ្ងៃណាមួយវាភ្លាត់ចេញសភាពប៉ិតមកដូចថាវាមិនដល់នឹងទេឯងហ៎ឯងវាមិនដល់នឹងពេកទេឯងវានៅត្រឹមនេះទេប៉ុន្តែច្រឡំដល់ពេលអញ្ចឹងនៅប្រព្រឹត្តប្រហែលប្រហែលគេប៉ុន្តែមិនអាក្រក់អីទេដែលអាត្មានិយាយថាជាមនុស្សប្រុសអីនៅមានការដើរលេងការអីការរាំច្រៀងអីអញ្ចឹងមិនជាទុច្ចរិតអីណាហ្នឹងមិនទុច្ចរិតទេមិនជាទុច្ចរិតសង្គមអីទេប៉ុន្តែពេលយល់ច្រឡំដល់ខ្លួនឯងវាពិសេសវាពិសាលវាផត់ពីគេដល់ពេលវាភ្លាត់ទៅវាភ្លាត់ទៅបាត់បានវាចេញតែសភាពប៉ិតមកទទួលយកបានដល់ពេលទទួលយកបានមានរឿងអញ្ចឹងបានថាកុំខ្ពស់ពេកអីខ្ពស់ព្រោះទៅប្រហែលប្រហែលគ្នាអញ្ចឹងណាដូចម្រាមដៃឯងខ្ពស់ត្រឹមនឹងត្រឹមនឹងបានហើយអាចឈោងចាប់គ្នាបានដល់ពេលវាខ្ពស់មេឃដីពេកទៅវាខ្ពស់បរិស័ទពេកទៅគ្មានអាណាដល់ហ្នឹងពិបាកនិយាយគ្នាតាមបានទេយើងក៏ខ្ពស់ជាងគ្នាពេកខ្ញុំនិយាយស្ដាប់ប្រហែលប្រហែលគ្នាទៅបានណាជាអ្នកបោះក៏ដោយជាកំហុសក៏ដោយមិនមែនថាយើងទៅប្រឹកធោះអីថោកទាបអីទេឲ្យតែសុចរិតមិនក្តៅក្រហាយគេទៅអាល្បាក់ល្បាក់ហ្នឹងទៅលើសលើសគ្នាបន្តិចទៅដល់ពេលទៅខ្ពស់ពេកផ្ដាច់ចេញពីគេអញ្ចឹងពិបាកនិយាយគ្នាដូចធម្មជាធម្មអីអញ្ចឹងជាដើមពូនអ្នកដែលគេសម្គាល់ថាខ្លួនចេះដឹងពេកណាមានរឿងខ្លះដែលឆ្កំឆ្កងដែលយើងយល់ថាកោះយើងយល់បានទេដោយសារគេខ្ពស់ពេកអាហ្នឹងព្រោះហេតុអីព្រោះរឿងខ្ពស់ពេកហ្នឹងហើយបើខ្ពស់ល្មមវាមិនអីទេដូចដើមឈើខ្ញុំដើមឈើណាដែលវាខ្ពស់ជាងគេបើវាខ្ពស់ល្មមវាជះមកលុបដល់គេមែនទេគឺថាដើមឈើខ្លះវា10ម៉ែត្រ20ម៉ែត្រ15ម៉ែត្រ20ម៉ែត្រ30ម៉ែត្រនេះអាណាដែល30ម៉ែត្រអាពួក30ម៉ែត្រហ្នឹងវាខ្ពស់ល្មមទេពួកវាខ្ពស់ជាងគេ5ម៉ែត្រតែ10ម៉ែត្រតែដល់ពេលយើងវាឲ្យមកលុបដល់គេវាជួយបាំងខ្យល់វាជួយបាំងភ្លៀងវាជួយបាំងថ្ងៃវាឲ្យអុកស៊ីហ្សែនវាទម្លាក់ស្លឹកទម្លាក់គ្រាប់ពូជទម្លាក់ជីឲ្យវាបង្កើតជីក្នុងដីវាជួយទប់ខ្យល់ទប់ភ្ជុះប៉ុន្តែបើសិនតែដើមឈើនឹងខ្ពស់ផុតពីគេពេកខ្ញុំចម្លែកគេថាដើមឈើក្នុងព្រៃល្បាក់ល្បាក់50 60ម៉ែត្រអាមួយនោះលេញ1000ម៉ែត្របងដល់ពេល1000ម៉ែត្រខ្ញុំព្រះទឹកមករះទៅវាទៅណាមកលុបរបស់វាព្រះទឹកមកមកលុបវានោះទៅណានោះវាអត់បានប្រយោជន៍ដល់ពួកព្រៃទេមកលុបវាឆ្ងាយពេកពួកខ្ពស់ពេកដល់ពេលព្រះទឹកចាំងមកមកលុបវាទៅណានោះច្រកអត់បានខ្ពស់ពេកច្រកអត់បានទេតោងដល់យើងទៀតទៀតយើងច្រកអត់កើត
bà mình dòng tới cho nó có băng cả việc phố về nó đam chớ là bạn ha sọc học sắp ha sắp học sắp hai phai kia đọc về ai lấy mà còn mai từ lờ nó mình mang cho là bán nó thật tê lọt à nơi cao nơi ta là nghe đấy nơi ta là nghe nơi ta ai ca việc bán YouTube cho này ai phố mấy bàn tay nhóm bán một lúc này đi thật lẽ sạc máu còn bán cả chi nhóm đọc về sạc đại tầm lẽ máu tới việc phố về nó cho phát tới sạc việc bán từ ngay bà từ có đọc bối thật lẽ máu còn cả thì để lại crop bôi mà bị chọn bỏ tới bên tới nơi nào bắt bị ăn chui chấm răng đọc vào đây hàng rào mày anh đang dây bị đứng đam chơi đai cái phê pê này thì dân làm con luôn ai bị phù pê tới nữa pê phù pê pê tới phụ nè là phụ nè để dập dập phụ nè để à đam chơi tầm rìm đọc tầm rìm ngược tre tre tê tê đúng không bị ót tì bưng đôi khi nè đai nó không phụ còn nặng tầm môi nó phụ để phù pê chứ nghe là họ đọc phụ à dập dập à tầm cái luôn là phụ tầm พอล định tuổi chứ nghe à bộ tâm tâm lo tuổi với ai ca với ông miền tây bằng pro hai đấy pro mê với phù phê à bộ nơi lơ với phù phê với anh chị phải chào đào cào nhưng mà thà không phù phê nhau mày chỉ nè bộ đào chỉ có hoa đào thằng nạ pan na đào miền sạ pan na đào là mơ bạn ơi dây nhẹ bàn bạn ơi dây nhẹ bàn nè cào của anh dây nè miền bàn nè miền của anh dây nè cào bàn nè bộ của anh dây có hoa bàn có hoa của anh dây nè bộ bàn nè nòm mộc của anh gì nè cào bàn nè cào của anh gì nè nòm mộc bàn nè nè cào này của miền sơn nè gì nè nòm mộc này công chế tự do thằng anh nè bu anh phớt pi cả ho ở đâu mà phết hay nè phết hay nè phết hàn hàn mót á hàn mót được ba rồi miền tây đâu mà phết đấy anh gì hay nè phết bàn à nọ cào đi anh mê ấy con trâu ham dây anh dây anh bàn ọt bàn đi ọt trời người thay dương bớt sân này dương là bạn hết ấy anh gì nè bàn để đam chơi chứ nghe học tập mạnh hai tập mạnh học tập mạnh hai tập mạnh anh nào nơi chụp ảnh băng cho tên anh nào nơi snap băng cho snap anh nào đứng phố những kia để chụp băng một lúc băng cho phim anh nào nơi cào để chụp được cao chi chụp top bị chụp ảnh bị snap rồi nó bị top mơ tôi bị tự chạy chắc vì ai chơi đâu vì ai mòn buồn bàn bắt bấm mũi coi được phố mà pon mai từ anh nào tiếp tiếp đó là rũ đập mai từ anh nào lâu tôi bị xe về tôi bị tới nào đây lại tôi bị đọc cái đào về tôi bị từ ót cá thế mà của bong bong ai đòi hẹp pho chơi chiêng thầm bảo thầm ai vô chẳng năng thương mấy chứ thầm ai vô tha thầm ai vô dòng ngay cái bông là cả đâu xa khang á cái bông là che chua khang mà đẹp nè bởi dương pro bùng non chui bấn chúng thầm bảo cà vi và ha thầm lơ đẹp khôi khôi đã bị khua không đất về chẳng mùi mùi bàn và nó là mầm của lực lên tại đi phụ chủng nưa phụ mua lộn đôi dây tá còn sau đây còn về như con ba chủng nưa nên chủng mưa khó chỉ sẽ bạc hạt pho mình chơi không chơi trơn chơi không chơi trơn và nó chơi máu chê phê với ông cá đây nhưng mà lơ bụi ọt cần nào lên ra tàn nâng cục tầm mặt à mà mặt na cô ta là biệt nâng mặt na cô biết nâng tôi dọn bán đấy chứ mà nó có thật cả đau hay bị chết là vì lưng ngôn này thật cả đau rất là ngôn rất là đau cả đau rất là ngôn thật bảo thamán tha bơ sân lên đi chơi diêm thì hẹt phò pra vi sa pra pra đi còn chiếc này hồi dương vì là mông mông thế thì dây thì mình mọc bán để nó lo chuyện mà thoải mái đó mà đang là ca vô luôn tôi sẽ nặng nó khó chơi tại vì chị bác nó chết thành chẳng đập về phố phê đây là lại bên bà mà bị thọt từ tua rom chẳng luôn ấy bị thọt từ tua rom chẳng vì đám vô tham mà này ấy ở miền xa mà kỳ phía đây cua tập chi diêm score kia nhôm đi nhôm nụ nòng crom nòng chat nòng ấy chẳng từ Facebook ấy chẳng đầm bấy thà vì sang sang một kỳ phép bởi vì cọc đai trường môn trên tầm biên cầm lăng chất đó nè thế miền nhôm anh đai với miền khao nó đai miền khí anh đai nhé vì nơi miền rộm chẳng là viên toàn ổ ai nhé nơi miền khí anh đai vì miền an với miền ấy chẳng còn là bởi tao ông đó tao ông chuộm vua phê phót phê chứ ai cao ai cà nó bởi ai cao ai cá chả bà đam rốt chảy nhé bạch nhé chờ là bố là mạnh mạnh ta vì chơi nhà thoa năng nhôm vì chơi nhà thoa bạch luôn nhưng mà thà là mòn mòn prao nê ta nhôm mà mong bao nè ta mà chọn dây chẳng thà là mong mong bao nè ta mà đàn bó nhóm bản năng chắc mà dây bởi rương nè chứ liệt ở cây thàn dây lên đó nè bản đồ đôi chuyện dây thoa là đấy mà đạp nhóm nè cho rôm mơ nhóm anh xong đây mà tệ dụ bò lấy bàn nhóm xả số bàn nè mà người đang thàn dây lên ta thàn lại xuống dọc tục nhóm lên nhá đại bàn xuống nòm nhóm khởi nhôm để châu mơ đằng nà này là không sơ score còn mình miền nhôm nam đấy để mình khởi mình có thể chơi p nhỉ
và nhôm vô thà tham là ngon nhôm chui prapong nhôm ơi tham về khoác hạt đây nhôm ai về bô xì bô chai bô chấm này đằng nhân và tọt là tham phong bởi dây trên mò chè pê dây dân thơ mua được hòm pê dân mê thay nhôm chè chả mò bình nhôm chè chả mà nhôm vô thà tham mình chè thế bàn tay thơ chè vì bị chè khơi này nhôm chè chả rồi bị nhôm chè chả nhôm anh mưa tham đang thà tham mình chè thế nhân cua và tọt tham làm mà còn nói đấy chanh mỡ là này với được ở trà về chứ nếu ở trà bên trong cháu mà về khá dây kia thầm anh thầm anh thầm đá dương rộp an kia hai hai kia bán này cuộc về chẳng là lục cổ bóng cổ làng xây thông bên trai bận đất ấy à kẹo bận đất ấy tới đây lại chẳng mê được thật xây xây nè bạch vì tù ấy này cuộc về bã mò mò mà nè tôi về cuộc về tới dây niêm bán ai đó hà mọi em cả tôi bạ rồi nhung bạn dây kia nhưng là mồm mồm bạn hai đường phép chia chỉ có nhau mình ao bình mình men tha mình ao bình chồn như thế nhau đường đào lê đôi thay dương cây cho mai chắc dương nào mới còn được bụng ngô lắm nè à lấy được lên sỏi tràn được ạ sạc cam tràn là lấy được gì đào phật xì được tận đê nè phật xà phật ấy vẫn được mồm mồm bạn ơi chỗ kêu chỗ này vẫn dây này vẫn tới nhau đây tê vì mình chèo cõi tê đường bàn ông bàn ông ai cầm ao thì dương bị phát nhà thật luôn ai bị xếp bê nó bị xếp bê tới đây bị cái pháp tôi dọn bàn anh thọ tập cái pháp ai là anh bị buộc nó bị cái bị chặt trường toàn đấy nó đang ham bọn tham bạch yên nhưng nó mòm mòm đấy thoải mái nơi ta lên lọt nơi ta miên cái lấy thật thôi chứ còn tham bàn được thơ tôi chưa đặt đây tê bạc lộ ai thay mình thơ tôi chưa đặt đây tê mình tự bảo pra nà nà đi còn ta về nơi miên cái lấy thật thôi nơi nơi lửng ngông nơi về nơi khóc nơi plọt chứ nơi miền ca lấy lo chẳng đấy là tham cô thằng không thành nhôm đấy mày là tham chiến đông này tham khơi thành nhôm chiến đông là tham phát với nhôm được về nhôm thế cái này khá nhận vô là những đấy cuốn chiến đông tức đập anh phát với lộ quỳnh phát tới phát máu cho bằng cá mày là tham đang chỉ ti sau cho nhôm hỏi đang từ giờ tới giống mày này hỏi nhôm chỉ ti sau cho tham chẳng tham ai đập bàn với mày này việc sau khi mà đông mày nè bàn việc cọ đâu còn bị xếp bị xếp từ đây để đảm bảo để chui nam mã này rồi này vô thoát rồi vô chồ là tham gia thà bị xếp trong vô chồ đó men khuôn men prán á bây giờ chết đang thà rừng mình men khuôn men prán á vô thoát bẹ ở thời dừng vô chưa anh khi nhận sổ anh chùa ba cả đại tập ngày nó bật anh cả tốt của bên trong này mỗi một vị nhận sổ anh mình vô thoát nữa cho chuẩn bị nó mộc mọt cho chuẩn bị nó kê chúng muốn nó ban trên đời thôi tôi chỉ đặt kê của bánh đây tới đây kê nè miền trọ vậy chứ anh dây bộ nội anh mới thiệt buồn thiệt tật thiệt đây này để nhớ đây á đâu về đâu về vô chơi rồi về chứ đâu về vô chơi rồi về tới men clone men pran lên đâu bộ rừng sừng cung bọc luôn tới giờ nào bằng học bằng hà là plem plem đấy ông sầm đai về đường sau có tệ sầm bạt sân và toàn ba bàn nó pin là sầm bạt thứ ba chữ bon này sân miền xì miền chài miền ấy sụp bùn tư nó còn lại để dừng thứ miền dừng tôi chờ đất nái dừng thứ thay thay đâu đó toàn ba album chết nó từ đầu nó pin là sầm bạt đâu bảo ở miền sọc sầm bạt ở miền sọc sầm bạt này thế sầm bạt sọc này thế ở miền nó pin sầm bạt thì ta làm đáp nè nhưng bạn thà từ là bùn ở nếu từ từ o thằng toàn miền chài thằng lô nó bạn tới rồi tức là dây của dây chứ ban ta bằng dây nhưng dây cái khác ban là dây của nó ran po nhôm tham dây bên đằng cho anh mưa sầm đua nhôm hay lô nhôm đầy tệ cho bò đấy hãy bàn mưa hàng lửa nhôm ta phải rọp cho bôi nhôm cana po con đường rọp đang rọp anh nhôm mà mình từ càng ấy hỏi ta score đang rọp sập ngay na có rọp đây nè rọp đang xa mình đi rọp đang bị khâu rọp đang nhôm mà score kia tam score mộng rọp vào tầng quá miền nam mùi rọp không nhôm khác có tháng cả ná ở hiện tê ở hiện dây mùi đi côn mà là thà xây xây nó được vừa và bạ tàu là thế nhóm ảnh vô hộp với thầm ác đôi tình nhôm nhôm đôi ta thầm ác nè dây đi thầm đai thế một chụp nên nó cùi dương hồng chương dây đạc nên nói dây đường mình phải giao phía xa đường đi đường đúng
miền vô mình đã có trong tay cái pi thua còn trong phải vô lại sốc nè hay cả thằng trong cái nát lọp châu từ đâu đâu thôi tầng bàn thì phù phê tàu mà đo là về xạ và thôi mà dây mưa tham mà tới khi nhà tàu bàn anh dây này bàn nhổm cất hô phê rồi chân đang không chân nhổm cất hô phê rồi tham mà miền tây ấy đôi chân nhổm lúc nè miền tây vì xe ấy đường cài vô cài ấy nó ai bị phịa xa này bán lại nào phịa này bán phịa bởi hai phòng dây sẽ đắp cất mạch tờ ấy nhưng mà rương hai phòng mình sẽ đắp nhưng cất mùi rương tiệt để thả nẹ nâng dương dây hai phòng rồi mình mềm chi mà đón tay nhóm nâng chi dương chân đón hai chi phía xa hai phòng tiệt phía xa sân cửu phía xa đây cái đây cả rana tiệt bây dương cất hà nẹ nế bây anh dây hai phòng hỏi ọt cao chi ca ấy mình trong một phần năng hãy thay một cơn và tu tiệt tiệt nè một cơn hay một tu nè bà một cơn hay một tu cô chuẩn cơn hay một tu tại sao bây dương dây phía xa hai phòng vì chỗ ọt cao bằng tay mình thử ấy đi dương giấy tờ đài giấy tờ đài đối tham việc khô cơ bản này việc khắp nhá à đây bị cua sừng quậy nhung bị cua sừng quậy thì quỳnh nhà giống giống bài tờ của tôi ở việc tờ mà để dẹp lên tới chăm chia diêm đong tiện còn toàn bỏ bòn và tay phụ na để dương chia diêm bình vô để hai pho đây chặt lo hai đây meta chặt thấy xong đây bao giờ sao mà tham việc cơn chuan ai một quýnh nữa vì trong mua cạnh giang món à đấy lấy mà tờ hừng và tay thầm rạp là ngôn na đây dương dây thì hơi bị được chưa nè bị áp áp khô nhá mềm luộc rõ để dương tham luộc luộc ngôn mà luộc áp khô những cua đã xa tất chất kia chạm lưỡi cào dây tiệt về nâng tơ sân cho cái lô bạn đi sai toàn đòn còn toàn bỏ bong nhá nè phải vô cái toa đa tua đôi đôi chiêng chơi nhá thầm mà đá phụ dương thầm mà đá nhưng mềm chiêng chơi sơ phân chân này đi đá tôi khinh cầm nạt chơi cái là móm cho đột ảng phơi đột đảm bay thôi còn phụ chiêng chơi ở đây ở từ khơi cái lai nam tính cái đào mới cái cua mưa cái nát chơi cái nát ấy nát cái là chiêng tóc tún cái rơ khen xóm đã từ cho mùi cái do từ thơ đong cái bận mà thông là mong quan chiêng kề thơ chiêng kề à na chơi phục phục tới do thơ say thơ ấy thơ à na chơi club đã ta na có thể chân này mới xóm là bây giờ khơi vụ mình luôn ngóng chi em chân này lo chiêng bây giờ đang thầm lúc khói chân này mà để nó đọt chèn để đọt làm bài chẳng anh ấy mà anh ấy phục phơi rồi đọt làm bài mà mình bây giờ ấy đi bạn bờ làm mồm nó xò cặp phun nó xò đom làm mồm chân này bán chân này từ u hôm nay dưng đi tiêm ti ở đã chân này chưa đan đã sang cua chưa đan nẹt đằng miền tu này tì rạp nẹt mặt đằng sôm côn sôm lục ôn nó sôm ốc côn lục ôn để bàn con chùa màn nhôm xua mình má con là sôm đánh cao vô khá thế nhưng mình tự đăng ít màn đi con là miền là rom chăng hay vô khơi chăng của dây khá thế còn nát ngó rừng dây ta nom kia dọc thiện từ thơ cam vị thế làng sala chăn ta miền này giang nà đây bà sọt bế tùm nóng sô bằng hoặc là bằng rương mẹ áp sai thiết nhưng mà tham gia rương áp sai chứ nhôm xua và năng dìa tùm đào dưới chóm tham gia rương áp sai chứ vì châu nóng rương nhôm lại đây áp sai cả nóng bài thật đồng co đồng cao nhưng mà áp sai cả nóng vì sao bài hạ áp sai cả nóng bài đồng co đồng cao bế đại bà xam phô trạc đăng phliếm á trạc đăng cao đăng phô bê lưng ít bóng chanh mì bà bà lục đồ bê dụng mình tích bóng bàn nữ bộ phim này về sao được tự nhiên bản thân mình toàn trạng đăng này toàn tự nhiên vô thế nhiên mỗi cái ai lực chết bàn chẳng hạn lực rừng là tay tạ bàn thì bộ phim này về sao được tệ của chia tìm mùi đập về cái đà giúp ông bàn nó chạy tô pa tài nhiên ai chỉ lực ai đang thật sạch là sao phải cắt ấy cắt ấy khám mục tiền bởi sao mưa hai bộ phim vậy nè sạch thôi cam bạch đấy nữa to tới mạch to tới mạch nơi không tin đúng miền ảo của so phần nắng miền chất phần nắng niềm mà rô phần nắng sạch than ti phần nắng bài cam phần nắng ta với thơ ấy cho tiền mưa tăng hai phần đánh chẳng á tôi dừng phần lên cô dừng tuột chấm đi nó ca mơ cô chẳng cô anh ơi tập phần lên tới bị bật láng trên bị phùm tới chấm ca ta này hỏi thằng anh thích cô nó cứ đá đang tập mà chế độ cao nào miệng ta này
ហើយតែក្បាលបន្លប់តិចទៀតវាទៅត្រាំទឹកក្បៃនឹងគោនឹងឲ្យតែម៉ោង26ហ្នឹងនឹង2មករោទេក្បែរក្រោលហ្នឹងដល់ពេលយើងស្ទាត់ជំនាញការមើលហេតុវិញខ្ញុំមើលបានប្រពន្ធមើលហេតុយកការដែលព្រះអង្គទីសັດត្រូវថាសັບហើយមិនមើលហេតុខ្ញុំឯងទៅជួបព្រះណាទៅជួបព្រះព្រះអង្គមើលបុគ្គលនេះបដិសន្ធិដោយកុសលប៉ុណ្ណេះជាសប្បុរសកម្រិតចិត្តការយល់ប៉ុណ្ណឹងហើយកម្មសកម្មភាពប៉ុណ្ណឹងនឹងត្រូវផលិតបានផលមិនហើយទៅក្នុងទីហ្នឹងបានផលចឹងតោងអាស្រ័យក្នុងទីហ្នឹងតើនឹងធ្វើអីតទៀតដោយសារនឹងជាហេតុនឹងរុញឲ្យនឹងធ្វើអីទៀតព្រះអង្គមើលហេតុមើលហេតុនេះដូចញោមមើលគោចឹងខ្ញុំអាចទីត្រូវតែរឿងខ្លះខ្ញុំទីត្រូវតែខ្ញុំអស់ចាស់ទេខ្ញុំដែលញោមទីត្រូវច្បាស់ទេចឹងសួរថាហេតុម៉េចយើងទីត្រូវចឹងថាយើងមើលហេតុប្រពន្ធអាចទីសัตว์បានអត់ថាទីចឹងណាថាព្រះអង្គច្បាស់លាស់ព្រះអង្គមើលហេតុពេលដែលព្រះអង្គកដាលយុព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅវិជ្ជាទី2ខាចតោបាតាញ្ញានភញប្រយុបពេលដែលព្រះទត្តរិយមរះព្រះទត្តរិយព្រះអង្គត្រាស់ដឹងក្នុងគណៈព្រះទត្តរិយហ្មងព្រមគ្នាប៉ុន្តែមិនកន្លងយុបទេក្នុងថ្ងៃ15កើតខែវិសាខហ្នឹងគេហៅថាអាសវៈកញ្ញាញ្ញានសពញុតញ្ញានកើតឡើងពេលនោះទេវតាមេព្រំទាំងឡាយញោមពួកមនុស្សទាំងឡាយពួកតាទេវតាមេព្រំទាំងឡាយដែលបានដឹងដំណឹងហ្នឹងគេមកសំដែងការត្រេកអរមកសំដែងការត្រេកអរនាំគ្នាចូលទៅថ្វាយអង្គមទៅពលសរសើរទៅយកផ្កាបាច់ឲ្យផ្កាបាច់មែនបាច់ផ្កាទេបានព្រះអង្គមានទីឯណាអត់ទេព្រះអង្គនៅតែស្ងៀមនោះគេទៅសំដែងការត្រេកអរព្រះអង្គក៏មិនបដិសេធដែរអញ្ចឹងណាព្រោះនោះមិនមែនជាការគ្រប់គ្រងរឿងខុសឯណាជាការគ្រប់គ្រងរឿងត្រូវដែរព្រះត្រាស់ដឹងឡើងហើយគ្រប់គ្រងរឿងគ្រប់គ្រងមានព្រះត្រាស់ដឹងត្រេកអរអញ្ចឹងមានខុសអីព្រះអង្គក៏មិនថាមិនដែរព្រះអង្គមិនទៅបានថាមិនទេព្រះអង្គគង់ធម្មតានោះនោះគេហៅថាអភិសេកហើយចំណែកយើងឆ្អឹងស្លាប់ហើយនេះមនុស្សស្លាប់ហើយសល់ឆ្អឹងនេះអភិសេកស្អីអភិសេកគឺអភិសេកមនុស្សដែលកំពុងធ្វើសកម្មភាពត្រូវអភិសេកមនុស្សដែលកំពុងមានគុណធម៌ល្អមានគុណធម៌ហើយឆ្អឹងវាទៅមានស្អីវាហើយយើងទៅសោតអភិសេកយកធម៌ព្រះទៅទៀតណាស្អីណាបាច់ផ្កាបាច់អីណាបាច់តាក់ឆ្អឹងប៉ុន្តែអ្នកធ្លាប់ធ្វើអញ្ចឹងនិយាយមិនបានទេគេថាឯងនៅតែបង្អាប់បន្តម៉ែឪគេទៀតម៉ែឪញោមស្លាប់ហើយសល់ឆ្អឹងញោមទៅបាច់វិស័យស្អីទៅហៅលោកឲ្យទៅសោតអីតាមត្រូវមិនត្រូវតាមធម៌មិនត្រូវនេះទៅប្រកបលោកឲ្យគោរពទៀតលោកទៅអភិស័យបើនេះតែទៅគ្រប់ត្រោឆ្អឹងរបស់ញោមនោះណាជាប្រសងមិនគួរទៅអភិស័យអីឲ្យកុហកវិញលោកនោះត្រូវអភិស័យព្រះឯណោះពេលព្រះអង្គគង់នៅឥឡូវព្រះអង្គប្រេតនិព្វានទៅហើយទៅអភិស័យអីឥឡូវមកឆ្អឹងរបស់ម៉ែឪញោមទៀតឲ្យលោកអភិស័យមិនអត់ត្រូវទេញោមការធ្វើនោះវាខំវាមិនត្រូវញោមត្រូវយល់រឿងអភិស័យហ្នឹងដូចយើងធ្វើសាលាមួយឲ្យកាត់ខ្សែបូចឹងណាសាលាហ្នឹងយើងធ្វើរួចឲ្យតាមពិតអាចប្រើបានហើយប៉ុន្តែត្រូវហៅគណៈអធិបតីហ្នឹងមកដើម្បីជាមុខជាមាត់ប្រកាសឲ្យដឹងថាសមិទ្ធផលហ្នឹងគឺសម្រាប់ជាផ្លូវការឲ្យទទួលស្គាល់ហើយអញ្ចឹងក៏កាត់ខ្សែបូដើម្បីបញ្ជាក់អញ្ចឹងនោះស្មើនឹងអភិស័យចឹងសម្ដែងការគ្រប់គ្រងផងសម្ដែងពីសុឆន្ទៈផងសម្ដែងពីភាពប្រកបវិជ្ជាថាលះបងមែនហើយអាចប្រាជ្ញាបានហើយគឺលះគឺសាលានឹងគឺរត់ធ្វើឲ្យប្រាជ្ញាហើយអីចឹងក្នុងន័យហ្នឹងគេហៅថាអភិស័យលើកដំកើងចឹងវាមិនមែនជាការសោតបញ្ចូលស្អីទេអ្នកខ្លះទិញពុទ្ធរមមកមិនអាចផ្សាយគុំបានទេយកខ្សែអំបោះមកពាក់កពាក់ប្រកេះបងចងពីមួយទៅមួយឈួរហើយតាមអាចារ្យតាមអីនោះអញបញ្ចូលសិលសិនព្រះណាបើមិនទាន់អភិស័យទេផ្សាយគុំអត់បានទេណាផ្សាយគុំផ្ទះបាញ់ណាយ៉ាងតោះសោតធွာសិនគេមានធွာគេបញ្ចូលដោយព្រះបារមីឧបបារមីលោកក៏ភ្លឺដែរគេហៅទៅសោតទៅសោតដែរព្រះហ្នឹងព្រះហ្នឹងជាមេបារបស់ខ្លួនឯងមិនអាចផ្សាយគុំបានតោះតែក៏គេប្រកាសថាដូចកូនសោតធွာសិនអតិពេសោភកវីឯណានៃទានបារមីសីលបារមីនំនេះសោតបានផ្សាយគុំបានតែភ្លឺឆ្កួតបោះយូរមិនដឹងអីចឹងក៏ឯងយំកោក្តីណាពេញពុនទ្រុបមកលោកទៅអភិស័យគេថាថ្លែងគុំបានទេតអភិស័យសិនគាត់គេប្រើទៀតអ្នកខ្លះតល់ពេកលោកខ្លះតល់ពេកមិនដឹងធ្វើម៉េចទេធ្វើតាមញោមទៅខ្ជិលនិយាយបើខ្លះអត់យល់ចឹងមែនអាត្មាស្ដីឲ្យអ្នកយល់ចឹងមែនយល់ថាព្រះហ្នឹងអត់យល់មិនឆាតទេចឹងមែនថ្លែងគុំអត់បានទេតដាក់អំបោះសោតសិនហើយអំបោះហ្នឹងញោមមកធ្លាប់ឃើញហើយបើនៅខ្មែរមិនស្អីអីណាបើនៅថៃអ្នកតកកព្រះព្រះច្រើនរូបពី1ទៅ1ពី1ទៅ1គេតាក់កលឹងដើមឈើគេតាក់ហើយគេកាន់រៀងខ្លួនបបាក់អញខ្ញុំអញ្ចឹងអត់ត្រូវទេខ្ញុំអត់ត្រូវទេអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងទេខ្ញុំចម្រើនពោលាចាំអាត្មាសម្ដែងមកយុះហើយចាំពេលក្រោយទៀតចាំនិយាយទៀត